Bongkar, teuma meunyoe aneuk miet jeuet ipeugah ibongkar rahasia ayah, rahasia ma, lawét nyoe han teupeue pih. Nyan cok listrik neuku nyan keu lé lam cok jih meuculok, lam punggong jih teuculok. Meusalah-salah geucok lé yah keudeh geuba u laôt bak tuasan ideh geuyue geuikat bak tuasan bum geuseumpoh. Ma ka habéh rahasia kèe ka peugah. Nyang keujeuet geubalek Tuhan, rupanya jeuet iteupeue han jeuet ipeugah, watèe ka jeuet ipeugah hana iteupeue. Meunyoe péng di Jawa, broh jeuet keu péng. Artinya di Jawa, broh jeuet keu péng. Kaca aqua nyan neuku nyan jeuet keu péng di Jawa, broh jeuet keu péng. Di Aceh, péng jeuet keu broh. Pane nyoe Teungku cit neukalon, hai péng, leumo uroe nyoe teutasé keureubeuen baroesa na yum leumo 15 juta, 18 juta, 20, na nyang meuhai lom yum leumo. Man leumo Teungku kon paleng ubeuet 8 juta, 10 juta. Man kon péng nyan. Neueu teuh ureueng Aceh nyan péng jeuet keu broh. Nyan leumo taloe jalan. Malam hana peutamong lé. Kota Langsa gleh Teungku, lagak kota Langsa, cit-cit gleh, tapi ci neueu teuh watèe malam nyang pat bak simpang nyan, lewat pat keudè pat geuchik ureueng nyan keunan. Broh meudum-meudum inan bak jrat itumpok. Di ureueng bak jrat nyan alah hanjeuet geupeugah haba, sangkira jeuet geukheun hai bèk keunoe kaboh broh, kamoe com lé geutat treb kah. Sangat bersejarah. Abéh Muharram nyoe ukeue ka na Maulud. Abéh Maulud na Rajab. Ini hari-hari besar Islam. Abéh Rajab na Sya'ban, nisfu Sya'ban dan sebagainya. Jadi le tuwoe geutanyoe. Maci teukalon teuk bak peujambak sambot thon barô Islam nyoe. Mungkin di kecamatan geutanyoe, di kota Langsa nyoe, teukalon dalam rangka menyambut tahun baru Islam nyoe, nyoe lakèe meu'ah gampông nyang laén, teupeugah meunoe. Mungkin hanya nyang na di Kuala Langsa sagai. Abéh nyoe sang ka abéh sang. Meunyoe na pat laén teuk meusipat teuk. Padahai hari besar geutanyoe mandum. Tapi dalam rangka bak tasambot tahun Masehi, watèe tamong 1 Januari, nyan meusigoe mandum. Ya, kaphé pih jipeuingat, lagèe bahasa bunoe panitia, kaphé seumarak bak ipeuingat, tanyoe-tanyoe roh keunan. Watèe menyambot 1 Januari nunggu, na nyang pernah ipeugah dakwah lam kota Langsa, pernah lôn tuan dakwah 1 Januari, bèk ipeurayeuk uroe jih, peugah dakwah. Ternyata lôn tuan dakwah di teungoh-teungoh kota inan, lagèe tatoh iek lam ujeuen. Artinya, hana yum iek tanyoe leubeh le ujeuen. Poh 12, meusigoe mandum imusu Teungku. Nyang na beudé timbak u ateueh, du, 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 timbak u ateueh. Nyang hana beudé teuet meurucon, gurudum, gurudum malam nyan. Nyan sineuk-neuk meurucon nyang raya nyan trok 30 ribèe, 40 ribèe. Trok meusiploh neuk malam nyan abéh péng meu-500 ribèe, hana sayang teututong di langèt. Tapi teulewat céléng meuseujid, Teungku mandum lakèe meu'ah. Untông hana ikheun lé céléng, "Apa salahku padamu selalu minta maaf?" Nyang paih bak céléng meuseujid tatuléh tatipèk, "Tiada maaf bagimu," tatuléh. Teutrok céléng meuseujid Teungku nyan tacok dompet, tabuka, tapeukiek lam dompet. Beurangkasoe nyan. Beurangkasoe le lagèe nyan. Tabuka lam dompet, watèe tabuka dalam na ôn sireutoh nyang ôn mirah nyan. Rupanya bak ôn nyang rayeuk nyan iblih jén cukôp le inan, setan-setan bak péng rayeuk. Maka meunyoe péng rayeuk nyan payah untuk tajok bak agama. Nyan ci neueu teuk watèe lewat céléng nyan nyang na ôn sireutoh nyan ka na lém bak péng nyan, maka iboh nam lém setan. Payah itu bieng. Nyan meugeucab roh meutarek ôn sireutoh, roh lagèe meukeumat laju. Ha, geukheun lam bak péng, ho kajak keunoe, tamong u dalam, u dalam geuteugon. Meunyoe keunong 50 mantong meuteugon u dalam. Sampoe trok ôn 20, ôn 10 mantong tasintong u dalam, tatulak. Trok bak ôn 5000 tatulak u dalam, tapeukiek, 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 tapiléh nunggu meureumpok teuk nyang na gamba ureueng mat parang keunan. Ata awai, ôn 1000, pluek culok lam céléng meuseujid. Meudoa lam bak Tuhan, "Ya Allah, beutamong syeuruga, beutroh pahala keu ureueng chik lôn." 1000 beutamong syeuruga, beutroh pahala keu ureueng chik. Geuseuôt lé malaikat, "Kajak lét ma keujak." 2 buleuen keumudian tanyong bak panitia meuseujid, "Hana peugah-peugah meuseujid tanyoe, ho iba péng, ôn 1000 ho teuba." Nyang tanyong nyang ôn 1000 lom, nyang jok le meugeutanyong that. Tanyong hana peugah-peugah meuseujid tanyoe nyan ka ipajoh péng lé panitia, 1000 nyan beungoh Teungku teuijak aneuk miet sikula, neucok péng 1000 nyan neujok keu aneuk miet keu jajan, citéh tiga Teungku. Neukheun bak aneuk miet nyang pat jajan, bak ieu ôn 1000, iseuôt laju meunyoe tingkat SMP, iseuôt meunoe, ikheun bak ayah, neujak droeneuh bak sikula, tinggai kèe keu ngon mak rumoh. Meunyoe dubnoe péng, hai tueng. Meu aneuk miet SD, hai tueng lé ôn 1000, tapi lam céléng meuseujid nyan ôn 1000 nyan tajok. Kriet putôh ubena bulèe. Nyan barangkasoe. Malah kadang lakèe meu'ah nyang ka ibi péng lé peumeurintah lom nyang ka itanggong, payah cit bak bi. Hai meusti meunoe lôn peugah, meusti lagèe peugawée-peugawée kan. Ha, meusti lagèe lakèe meu'ah lagèe bapak-bapak nyoe dari TNI, dari Kapolsek, dari tentera dan sebagainya. Nyang ka udép awaknyan ka itanggong lé peumeurintah. Ha, sakét tinggai ba rumoh sakét gratis. Alèh nyan bajèe teutrok bak thon ibayeue, aneuk miet ka itanggong, alèh nyan mak-mak aneuk miet padum boh aneuk miet, dua boh aneuk miet ka itanggong lé peumeurintah. Alèh nyan dumpeue ka itanggong, tapi bak péng nyan, nyan hinan kriet bacut. Nyan barangkasoe geutanyoe. Maka hadirin yang berbahagia, geutanyoe meunan cit menyambut tahun baru Islam nyoe, ci neu-eu nyang na meureukon timbak dum dum dam dum simalam beungoh ngon meureukon. Nyang hana meureukon lôn kalon lam kota Langsa, i kota Langsa uroe nyan hana meureukon nyan yup trompet. Ha, nyang gura kon lam moto mantong, kutrok bak ateueh becak ngon trompet. Pom, pom, pom. Pernah thon nyang ka u likot, itam i kota Langsa, hanjeuet na, peue kheun, pawai-pawai wét-wét bak teungoh kota karena tahun baru Januari. Ilét i kota Langsa, meusapat ureueng ho Kuala Simpang. U Kuala Simpang ijak. Ikeudeh ramé-ramé, teut meureukon. Nyang hana meureukon seunang that até thon barô, engku sampai toh geuntot-geuntot malam. Nyang habéh gora trok bak program teut manok malam nyan, panggang eungkot malam nyan, beu 1 Januari keudeh. Nyan neukalon, begitu antusias, seunang that. Malah meunyoe di Jawa, peugöt dangdut dan sebagainya, konser-konser. Ideh tahun baru. Bak tanyoe di Aceh, baroesa menyambut, lhèe ploh ta menyambut konser di Banda Aceh. Ya, sampai na lôn kalon bak media nyan trok bak Sibeureugeuk. Ha, na lagu Sibeureugeuk sampai peugah nyan manok na, iték na, kaméng meusapat, bui-bui meusapat mandum. Leungkap barang. Padahai watèe taeu tahun baru, apalagi di tahun baru Januari tu, ci Teungku perhatikan, ci neukalon atau neulop bak YouTube, neukalon bak media. Le that dalam 1 Januari tahun baru itu, le that musibah-musibah rayeuk. Musibah nyang rayeuk-rayeuk terjadi di tahun baru. Rhot kapai thon baru, lham kapai di laôt thon baru, tutong dan sebagainya, banjir-banjir di tahun baru, dumpeue thon baru. Termasuk geutanyoe di Aceh, bala nyang paleng rayeuk di Aceh, bala nasional, tsunami juga menjelang tahun baru. Ha, kan akhé buleuen 12 tu tsunami. Jadi, thon baru sebenarnya mengerikan. Geutanyoe nyoe malam nyoe walaupun kon itamong 1 Januari, malam nyoe tanyoe tahun baru Islam. Sebenarnya dengan thon baru Islam nyoe tanyoe nyoe musibah cit. Tanyoe dalam rangka musibah cit. Ha, musibah. Tanyoe lôn kalon geupeuleumah lé Pak Geuchik awai, Pak Rusmadi geupeuleumah bak HP bak lôn, tanyoe lôn hana HP di lam moto tinggai. Kantô Pak Geuchik nyang pat di Bireuen Puntong tutong. Ha, di Bireuen Puntong kantô Geuchik tutong. Ha, neukalon musibah cit. Aléh bunoe seupôt kuai, Pak. Nyoe peue lom guda-guda ka ipo u langét. Keuneuk bala lom. Ho ya. Halo. Jak ju bak ma ya. Jak bak ma. Ho ma. Ka padok go. Ka? Geutanyoe nyoe itamong thon barô nyoe sebenarnya geutanyoe musibah jih. Tanpa tasadari musibah nyang paleng rayeuk terhadap pribadi geutanyoe. Peue ta musibah, Teungku? Yang pertama, dengan bertambahnya tahun, bertambah umur. Jadi, umu nyang geubri Tuhan nyoe singoh di akhirat akan geutanyong umu nyang ka na nyoe ho taba. Ho taba umu nyan. Jangankan bertambah 1 tahun, siuroe wa meutamah umu keu geutanyoe ureuëng Islam musibah. Rata jalan musibah geutanyoe bertambah umu, siuroe simalam meutamah umu wajéb seumayang limong boh watée. Limong boh watée wajéb seumayang. Saboh watée tatinggai seumayang, hana takada, seucara seungaja tatinggai seumayang, nan geutanyoe geustempel lé malaikat bak pintoe nuraka. Saboh watée tatinggai seumayang, 40.000 thon payah tameulangue lam nuraka. Saboh watée. Meunyoe seumpat siuroe simalam meutamah umu hana taseumayang siuroe simalam, limong boh watée wajéb seumayang, limong boh watée tinggai seumayang, limong boh nan geutanyoe meutuléh bak pintoe nuraka geustempel lé malaikat. Ci neubayang saboh watée meuploh ribée thon payah talangue nuraka, apalagi meunyoe limong boh watée siuroe simalam tinggai seumayang. Meunyoe seumpat geubri umu geutanyoe 10 uroe, 50 boh watée tinggai seumayang. Nan deungoe mi? Ka ujeuen lom, ya? Allahumma hawailana wala alaina. Jadi termasuk kelebihan Muharram, awwalu yauma nazala fihil matar minas sama. Awai treun ujeuen di langét adalah 10 Muharram. Rupanya malam nyoe hana ipreh 10 malam geuphon ju jambu. Jadi phon-phon itreun ujeuen keunoe u donya nyoe bak Muharram. Maka meunyoe malam nyoe na ujeuen dan tameulakée, ujeuen ju keudeh. Meunyoe na ujeuen bak Muharram, ureuëng-ureuëng awai geupeugah nyan tanda makmu nanggroe nyoe. Meunyoe na ujeuen, ureuëng awai nyoe geupeugah boh-boh kayée, padi-padi ureuëng jak u blang nyoe makmu. Geupeugah meunyoe na ujeuen lam Muharram, artinya tahun ini na seuring na ujeuen. Nyoe meunyoe awai bak Muharram, malam nyoe meunyoe 1 Muharram ka itreun ujeuen, insya Allah. Hadirin yang berbahagia, bercerita tentang bunoe seumayang kali. Meunyoe seumpat 10 uroe meutamah umu, 10 uroe 50 boh watée wajéb seumayang. 10 uroe hana teuseumayang, 50 boh nan geutanyoe geutuléh bak pintoe nuraka. Sibuleuen teungku, sibuleuen meutamah umu, meunyoe 10 uroe 50 boh watée, sibuleuen 150 boh watée wajéb seumayang. Meunyoe meunan 150, sibuleuen hana teuseumayang 150 boh, nan geutanyoe meutuléh bak pintoe nuraka. Meunyoe seumpat umu sithon meutamah, 150 neukali 12. Kali 12, meutriteb nan geutanyoe bak pintoe nuraka, nyan sang hana teubiet lé ju, peugah kem ihdam. Cukup ngeri udeb geutanyoe. Apalagi lakée meu'ah geutanyoe nyang na di Kuala nyoe, buet tajak u laôt, 10 malam di laôt kadang-kadang ngon pukat langga. 10 malam tan seumayang. 10 malam sama deungon lagée haba ceurita bunoe. Simalam limong, siuroe simalam limong boh watée. 150 boh watée tan taseumayang. Maka bala ureuëng hana seumayang geupeugah lé Allah cukup rayeuk. Nabi Isa bak saboh uroe, neubeudôh Nabi Isa neulewat saboh gampông. Neukalon gampông nyan lé Nabi Isa teungku cukup lagak gampông nyan, boh kayée lagak-lagak, seugar-seugar. Ka leubak ju, ha? Bèk na muda-muda, bèk na muda-muda, neuduek ju, hana peue. Insya Allah, nyang lôn han buleuen nyan. Uroe nyan ilét lé covid, nyoe ka ilét lé ujeuen lom. Rupanya Nabi Isa watée lewat lam gampông nyan, neukalon ureuëng gampông nyan lagak-lagak that hi tari-tari nyoe, binatang teumbon-teumbon, boh kayée cukup lagak-lagak, cukup seugar-seugar, hana nyang brok nyang mulat. Na leujo lam gampông nyan, ié krueng jeureunéh lam gampông nyan. Ureuëng cukup seunang-seunang lam gampông nyan. Rupanya lewatlah Nabi Isa. Bak watée lewat ka treb Nabi Isa Teungku, teukeunang keumbali. Geuneuk kalon lom gampông nyan. Geugisa lom Nabi Isa bak gampông nyan. Watée geugisa Nabi Isa, apa yang disaksikan oleh Nabi Isa? Ternyata binatang hana lé, ka abéh pijuet-pijuet. Binatang ka pijuet-pijuet, bak kayée ka abéh maté. Ureuëng cukôp brok-brok ka hi Teungku. Ié krueng ka abéh trok. Lalu Nabi Isa bertanya kepada Allah, "Ya Allah, peue salah ureuëng gampông nyoe, ya Allah? Peue keusalahan ureuëng gampông nyoe, ya Allah, uroe jih lagak that, ureuëng tari, binatang teumbon-teumbon, boh kayée cukôp seugar-seugar, dumpeue gét. Peue awaknyan hana puasa, ya Allah?" Geujaweueb lé Allah, "Na." "Peue awaknyan hana seumayang?" "Na." "Peue awaknyan pulan-pulan?" Mandum geutanyong lé Nabi Isa, mandum geujaweueb lé Allah, "Na." "Apa salah mereka, ya Allah?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Salah jih sidroe ureuëng lewat lam gampông nyan. Watée lewat ureuëng lam gampông nyan, ureuëng nyan ureuëng tinggai seumayang. Geupiôh bak binéh krueng, geurah muka ureuëng hana seumayang. Teunyata ié muka ureuëng nyang hana seumayang nyan itreun lam krueng. Keunong eungkôt, eungkôt maté. Iék ié u darat, keunong naleueng, naleueng maté. Ijieb lé binatang, binatang pijuet-pijuet. Rupanya geujieb lé ureuëng, ureuëng-ureuëng meupeunyakét. Nyoe keuh gara-gara sidroe ureuëng hana seumayang, mandum lagée nyan geupeugah lé Allah." Nyang keujeuet tataeu lam gampông tanyoe nyang hana-hana seumayang, nyoe tatakot cukôp yo teuh. Geugom bala lé Allah, teuh geugom bala mandum keunong. Lam paih nyang hana-hana seumayang, neukheun tapeusapat, tapeuék bot, taba u laôt, tapeulham. Peue nyang ka brat nyoe ju, ha? Nyan le rugoe bang nyan ka gulong tikar. Berarti nyan hana daba, gulong tikar kali. Hana peue-peue, insya Allah. Ujeuen lagée-lagée nyoe kan. Ah, siat inoe ka bilang. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, dengan bertambah tahun ternyata meutamah umu. Neuplôh di lampu-lampu rumah. Keuneuk ujeuen maksud lôn, jadi ya teupeunta. Ha. Dengan bertambah tahun, bertambah umur. Umu Teungku watée. Ci neukalon Allah bersumpah dengan waktu. Meunyoe taeu dalam Al-Quran, Allah bersumpah dengan waktu, na padum-padum macam Allah bersumpah dengan waktu. Wal laili, demi waktu malam. Wadduha, demi waktu duha. Tapi yang umum that Allah bersumpah, wal asri, demi masa. Innal insana lafi khusr. Sesungguhnya manusia itu dalam keadaan rugi. Wal asri, demi masa, demi masa, demi waktu, demi waktu, demi jam, demi detik, demi menit. Allah geubersumpah, "Innal insana lafi khusr," manusia dalam keadaan rugoe. Meunyoe meunan hana manusia nyang laba. Sidroe ureuëng inoe di Kuala tatanyong kiban na can kali nyoe, geujaweueb, "Alhamdulillah, uroe nyoe na laba Teungku 200 juta." Gobnyan peugah laba, padahal Allah bersumpah gobnyan rugoe. Soe beutôi gobnyan peugah ngon Allah peugah? Ah, beutôi Allah peugah, berarti manusia semuanya dalam keadaan rugi. Illal ladzina, illa, untông na ipeuteubiet lé illa. Nyoe bahasa ureuëng beuet ipeuteubiet lé illa, beu. Artinya sedikit sekali orang yang tidak rugi. Soe nyang hana rugoe? Illal ladzina amanu, kecuali orang yang beriman, wa amilus salihah, dan beramal saleh. Meunyoe meunan ureuëng meuiman nyang beramal saleh nyang hana rugoe, geutanyoe dagang meukat tu macam-macam dalam keadaan rugoe. Allah bersumpah demi waktu. Maka le that bak geutanyoe nyang teuboh watée. Teuboh watée sia-sia Teungku, han tateumeung qadha seumayang. Teuboh watée dalam udeb han tateumeung qadha puasa. Teuboh watée Teungku han tateumeung ibadat, dubna rugoe. Teuboh watée nyoe paleng ubit sineuk teuboh uroe nyoe. Han tateumeung baca Quran, lalée ngon HP. Nyan bèk neueu cit lôn, neueu ngon di sampéng. Cit neueu, ka mulai bunoe tugaih geutulak watèe gatrek, geuyue geusé, uneun geusé, wie keu nyan dua. Wap lé buka siap lé, pula-pula deungon beurita ban mu, tiga teuk ka beurita cukup aneh na ureueng hana trok bajèe kutang. Trok bak beurita nyan payah that. Padahai meunyoe taeu lam Quran cit ka dub na pahala, teuboh watèe. Teuboh watèe geutanyoe bak TV lalè ngon sinetron, abéh sinetron nyoe iputa sinetron nyoe lalè, lalè, lalè. Sehingga lalè teuboh watèe. Cit neueu udép tanyoe. Meusi uroe nyoe tawoe, malam nyoe tawoe rumoh tacok KTP tapeuriksa umu. Tapeuriksa umu teuh na nyang 50, na nyang 60, na nyang 60 leubeh kan. 60 thon. Dalam umu 60 thon nyan cit takira sigoe padum goe tatoh ék. Bèk takira laén, toh ék padum goe. Lam 60 thon. Meusi na tatoh ék meuseureutoh goe teungku, 100 goe, cit takali teuk padum minèt abéh watèe lam WC. Meusi tapeugah 5 minèt, 5 minèt cit takali teuk 100. Dub na teuboh umu lam WC deh. Hai teuk toh ék peue teuboh umu teungku, kon teuboh nyang seulaén toh ék. Trok lam WC nyan kon toh ék mantong. Na ureueng lam WC lheueh toh ék geuteumeung meuhayal. Ya. Ureueng agam iteumeung abéh samsu sibak lam WC. Nyang meunyoe keunong samsu, samsu, samsu black, cukup trép abéh rukok nyan. Tapi iteumeung nyan. Na ureueng asai kaya toh ék, teungku ka toh rukok lé sibak, oh, ju geuprong lam WC, di lam WC geuseuleusaikan. Sampai tetes yang terakhir. Hai trok bak puténg. Man meunyoe samsu sibak abéh lam WC, nyan teupeugah proposal kan lheueh. Lheueh proposal tabong. Inan lam WC duek seumiké. Ladôm nyang leubeh gawat lom peutamong HP lam WC. Ya kan? Lheueh keujadian. Ureueng agam teungoh geutok, iya geutamong telepon kok. Iya teungoh geutok. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Iya teungoh geutok, waalaikumsalam tu. Ya teungoh geutok, iya, insyaallah, insyaallah, insyaallah lah tu. Rab-rab mubuet ija krong nampak tak bukan teungku ke kutrom gitu. Ya? Nyan dub sibok ureueng, han teumpat lé laén ureueng. Han neupatéh cit neukalon neujak malam nyoe, malam jih neujak. Poh 2 malam teuk neujak bak ureueng koh ôk lam kota Langsa. Na ureueng poh 2 malam geukoh ôk, ka han sép lé watèe nyoe. Ôk han meuteumong koh lé, nyan meunyoe kayèe sampoe rumoh cit beudat han meuteumong koh. Hidup ôk payah poh 2 malam geujak koh, han sép watèe. Maka na ureueng lam WC nyan macam-macam. Sampai na pernah lôn kalon bak SPBU sigoe teungku kan peuduek raga nyan na. Lam WC bak ureueng geutik pampers keunan, pampers aneuk miet, pampers ma aneuk miet. Nyan taeu, taturi kan. Taeu sa, nyoe nyang tapi meunoe balok nyoe ata aneuk miet. Ata ma, taeu ka lagèe lông. Trok bak ayat lôn kalon lam raga nyan na sarueng boh manok gampông. Berarti geuteumeung poding deungon geuduek. Nyan ban kau nyan. Nyan hana dusta lé dua peugah, han teumeung sarueng boh manok keu masalah geupajoh di dua gak peudama. Pokok jih lôn ka lôn bayang deungon geuduek geupoding. Maka Allah bersumpah demi waktu, wal asri, demi masa, teuboh watèe. Dubna lé teuboh watèe deungon HP uroe nyoe, cit neueu ureueng lam meuseujid geujak bak teumpat ibadat lé HP. Meunan lheueh seumayang, "Assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi," cap HP tulak watèe atrek mita yakin geukeudeh hana geumina-mina. Inong lôn pike meunoe. Hai kadang-kadang bèk brok gan geutanyoe, bèk sukup gan geutanyoe kan. Tapike baca Quran, nyan sira lewat, lewat sampai lôn jenguk, bala Facebook uroe lam meuseujid. Teungoh lalè ngon Facebook uroe tang ting, tang ting, alah, alah. Lam meuseujid tajak han tateumeung ibadat. Berapa banyak waktu yang terbuang. Maka nyoe thon barô meutamah thon, rupanya meutamah umu, umu nyoe teungku bermasalah di akhirat, akan geutanyong lé Allah, dari ho kaba umu nyang kana. Alèh nyan deungon meutamah thon teungku meutamah wajéb seumayang lagèe abah tanyoe sithon teungku. Deungon bertambah tahun bertambah pula meunyoe sempat panyang umu keu tanyoe teungku na Ramadan. Puasa nyang ka u likot kôb jai tinggai. Ka meutamah puasa. Gara-gara meutamah thon meutamah wajéb jakeuet. Karena zakat itu diperhitungkan akhir tahun. Geuseuôt lé ureuëng kamoe hana meujak u blang Teungku, na meukat dan sebagainya, zakeuet tijarah, le hana taboh, dengan bertambah tahun Teungku ka bermasalah. Gara-gara meutamah thon Teungku, kadang-kadang meutamah lom, meutamah aneuk miet lom. Aneuk miet nyang ka na dum Teungku hana tajok bak pendidikan agama. Kôb jai aneuk-aneuk tanyoe Teungku meureuh-reuh teulo jalan tu. Itanyoe sifeuet ureuëng Aceh, dumpeue ju meureuh-reuh. Aceh neukalon di Jawa Teungku lakée meuáh nyoe, nyang tabanding meunoe, ka payah tabanding ngon Jawa, peue tapujoe-pujoe ureuëng Jawa. Hai meunyoe nyang beutôi, teutap tapeugah Teungku. Meusi nyang beutôi kan teutap taikot. Meusi contoh nyang paleng toe lôn peugah. Muammar, Muammar, kan Muammar protokol tanyoe. Sebab nyang protokol tanyoe Teungku Muammar cit Teungku sering baca khutbah bak gampông lôn. Muammar nyang beuet-beuet bak tiep keunan. Nyang wadduha, wadduha keunan. Wadduha wal laili idza saja. Ya kan? Ya, nyan ahli qiraah tujoh, ureuëng qiraah tujoh. Itu cukup lagak ibeuet Muammar. Meusi Muammar nyan ijak keunoe u Kuala Langsa bak tanyoe gampông tanyoe. Idang imum jih, jih awak Jawa. Atau Humaidi, atau Qurari, bukan Salman ini, atau Darwin Hasibuan, kan? Ha, nyan juara-juara qari internasional. Meusi idang Muammar nyan keu imum, kuta seutan ubé. Muammar ahli qiraah tujoh, idang jih keu imum, taseutat ubé. Seutat, pakon. Beutôi kan? Beutôi. Sedangkan jih awak Jawa. Adak awak Jawa meunyoe beutôi teutap taikot. Idong teu imum Darwin Hasibuan nyang beuet nyang na. Hasibuan nyan ka awak puang Batak jih. Idang Darwin Hasibuan nyan keu imum, taseutat ubé. Jih Batak. Adak Batak pih taseutat, ya. Ha, dengan Jawa dong, Jawa taseutat. Meusi dong Cina Teungku jih Islam. Beutôi bak ibaca nyan taseutat. Meugeudong teu ureuëng Kuala. Awak Kuala. Igat nyan 15 thon i Samalanga Teungku. I Samalanga geumeukat adai ka nah nyan. Ban geudong geuh nyan geuteukeubi ju Allahu Taala. Taseutat peue bèk? Awak droe teuh. Awak Kuala. 15 thon i Samalanga. Bèk kan? Ha, artinya apa kon salah? Meunyoe salah adak bak awak gampông droe teuh. Aduen droe teuh sendiri. Adak ureueng chik droe teuh sendiri. Hanjeuet teutap ya. Ha, ni. Makanya cerita lôn keumeung peugah nyoe, neukalon teuk di jalan ku. Awak Jawa. Hai. Di awak Jawa nyan ku lakèe meu'ah, nyan broh nyan jeuet keu pèng. Broh jeuet keu pèng. Meunyoe tajak di Jawa nyan ku na pernah lôn jak, nyoe sang-sang tapeugah meunoe kon tambong beutôi kan. Pernah lôn tuan jak u Jakarta, uroe jih watèe na pernah beutrok u Medan, duek-duek nyan lôn kalon teungoh lôn jieb. Na lôn jieb la seugar kaleng, teungoh lôn jieb la seugar, na aneuk miet duek, idong ikalon, na teulông sabe aneuk miet nyan. Lôn peutaba keu aneuk miet nyan, minum. Han, ngak apa? Ipi idong ikalon sabe, lôn geusé keudeh iseutôt lom. Tingat, pui lakèe pèng aneuk nyoe. Rupanya dudoe ka abéh nyan la seugar nyan, lôn cok, lôn tiek, lôn peuduek bak sagoe kaleng nyan, meukrum itu gom. Rupanya ka bunoe iseutôt-seutôt lôn kaleng peureulèe. Keuplok la seugar nyan ipeureulèe sagai, kon keu ie tapeutaba ie hai tueng nyan sagai. Artinya di Jawa, broh jeuet keu pèng. Kaca aqua nyan nungku nyan jeuet keu pèng di Jawa, broh jeuet keu pèng. Di Aceh, pèng jeuet keu broh. Pane nyoe Teungku cit neukalon, hai pèng, leumo uroe nyoe teuh tasie keureubeuen baroesa na yum leumo 15 juta, 18 juta, 20, na nyang meuhai lom yum leumo. Man leumo Teungku kon paleng ubeuet 8 juta, 10 juta. Man kon pèng nyan. Neu-eu teuh ureueng Aceh, nyan pèng jeuet keu broh. Nyan leumo taloe jalan. Malam hana peutamong lé. Kota Langsa gleh Teungku, lagak Kota Langsa, cit-cit gleh, tapi ci neu-eu teuh watèe malam nyang pat bak simpang nyan, lewat pat keudè pat geuchik ureueng nyan keunan. Broh meudum-meudum inan bak jrat itumpok. Di ureueng bak jrat nyan alah hanjeuet geupeugah haba, sangkira jeuet geukheun, hai bèk keunoe kaboh broh, kamoe com lé geutat treb kah. Beudoh malam ijak leumo, iseuseu lé leumo, iseuseu lé kaméng, meukan péng jeuet keu broh nyoe ureuëng Aceh. Leumo bak jalan. Artinya ureuëng Aceh meurok. Nyang abéh gura nyang lôn keumeung peugah, geutanyoe ureuëng Aceh trok bak aneuëk meurok. Tugaih maneuk-maneuk tagai. Alèh aneuëk hom, ho ijak-ijak. Sampai di Kuala nyoe nyang sayang teugeumeuaneuk aneuëk droe geududoe arah rabot sampai jeuet keu aneuëk iték. Watée geumeuaneuk lé ma ureuëng meuaneuk, tapi watée ka rayeuk peue jeuet keu aneuëk iték. Nyang meunyoe aneuëk iték teuntée ma, ma iték, yah iték cit lah. Nyang payah takheun ban saboh geurupoh iték. Meurah, maka dengan bertambahnya tahun itu bertambah, meutamah aneuëk miet. Kok jra teuh nyan geutanyong lé Allah. Aneuëk keuh ho pulan sampai trok di akhirat teungoh kadang-kadang meunyoe roh meulinggai jih ngu. Keuneuk tamong nuraka jih phon gara-gara jih ikheun, "Hai ya Allah, kon kamoe nyang salah, salah ureuëng chik kamoe," sampai geutuka geucok jih geupeulop lam syeuruga, geucok ureuëng chik geusak lam nuraka lé Allah. Pakon gara-gara aneuëk hana tajok bak pendidikan agama. Maka diri yang berbahagia, dengan bertambah tahun meutamah aneuëk miet, nyan kub brat tanggong jaweueb. Nyang abéh gura, dengan bertambahnya tahun, kon meutamah aneuëk miet mantong, meutamah ma aneuëk miet, nyan pih brat lom tanggong jaweueb. Meutamah ma aneuëk miet, nyang gura ma awai tanyoe, bak ma awai na aneuëk tujoh atau lapan. Meutamah ma aneuëk miet barô, ma aneuëk miet barô pih sekon. Hinan pih janda, na aneuëk miet lapan cit, ma ata bak tanyoe lapan teuh tagabong kon 16 boh aneuëk miet. Man 16 keu saboh klub main bola aneuëk miet. Brat tanggong jaweueb. Harta nyang geubi lé Allah brat tanggong jaweueb. Semua payah tatanggong jaweueb. Maka dengan bertambah tahun lôn keumeung peugah bunoe, geutanyoe sebenarnya dalam keadaan musibah. Ya, musibah rayeuk. Alhamdulillah, tanyoe malam nyoe taperingati tahun baru Islam nyang na di Kuala. Gampông Kuala nyoe ku luar biasa. Lôn peugah keulebihan gampông dan tapeugah keu Muharram, apa peristiwa Muharram. Gampông Kuala nyoe luar biasa nungku. Nyang pertama, dalam donya nyoe nungku na teumpat, lam donya nyoe geupeugah lé Allah gura. Na makhluk Tuhan, di antara makhluk Allah nyoe, donya nyoe sebenarnya sangat hina dalam pandangan Allah. Dalam keuhinaan nyan, bak teumpat nyang hina nyan, Allah rupanya na nyang geupeumulia. Na nyang geupeumulia makhluk lé Allah. Donya paleng hina, tapi na makhluk nyang paleng mulia, Nabi Muhammad. Alheuh nyan na kitab nyang paleng mulia, itulah Al-Quran. Na geupeugah lé Allah eunteuk buleuen nyang mulia, buleuen Ramadhan. Dalam seuminggu na uroe nyang paleng mulia geupeugah uroe Jumaat. Na teumpat nyang paleng mulia dalam donya nyoe, nyan nyang luar biasa geupeugah lé Allah. Na teumpat dalam donya nyoe nyang ibeudôh cahya teumbôs ban tujoh lapéh langét. Tujoh lapéh langét teumbôs teumpat. Teumasok na teumpat di Kuala nyoe geupeugah lé Allah. Nyang na deuh kalon nungku malaikat. Hanya malaikat yang bisa menyaksikan cahaya tersebut. Han deuh ikalon lé ureuëng laén. Manusia han deuh ikalon. Ata sigoe-goe meunoe geupeugah Tuhan. Deuh ikalon lé manusia, han deuh ikalon lé binatang. Cicin deungoe lé. Nyoe na nyang deuh ikalon manusia, deuh kalon, binatang han deuh kalon. Na nyang deuh ikalon lé binatang, han deuh takalon lé geutanyoe manusia. Walau tapakée kacamata keudeh, han deuh. Na nyang deuh geukalon lé malaikat, han deuh manusia, han deuh binatang. Ya, meunan geupeugah. Puta teuma nyan. Contoh, geupeugah deuh ikalon lé binatang, teumasok azeub kubu. Azeub kubu deuh ikalon lé binatang. Sangkira lagée tanyoe lagée binatang deuh takalon azeub kubu nungku, sunggoh han tapeubuet lé maksiet. Puta nyang na maksiet meusti Kuala nyoe. Judi, sabu-sabu, ganja, puta lom, mata rucok-rucok ateueh panteue nyan puta bola nyan. Tusot. Nyan-nyan han roh mandum nungku sangkira deuh takalon azeub kubu. Ka brat ujeuen lom, ya. Aci tapreh lé siat. Taeu meunyoe bulut pun tapeugah haba ngon ureuëng bulut. Oke. Kan kecuali sama-sama bulut tu. Abu Ibrahim Waila, Teungku, lôn tuan na pernah lôn jak Waila, leuga lôn tuan dakwah di Waila. Meunyoe na ureuëng Waila, cinta nyang bak ureuëng Waila nyoe. Waila uroe nyoe ka iplah-plah Teungku, na waila induk, na waila hom lé puta waila lom. Le waila ka iplah-plah Teungku. Artinya ka iplah gampông lagée Sungai Pauh tanyoe keunan. Sungai Pauh Firdaus, Sungai Pauh induk. Abu Ibrahim Waila Teungku cerita lé ureuëng gampông nyan. Bak saboh uroe Teungku watée geujak ngon honda na ngon geuh ajudan basa geutanyoe. Rupanya na ureuëng teungoh meu-u lam blang. Geuyue peutrön honda lam blang, geuyue tulak teuh honda. Tulak honda dari gampông geuh nyan tumbôh gampông gob lam blang. Sehingga ureuëng teungoh-teungoh meu-u watée nyan geukeubah langai-langai, beudôh jak tulak honda Abu ramé-ramé. Tulak, tulak sampai lam blah deh gampông. Gara-gara Abu Ibrahim Waila geutulak honda lam blang, akhirnya ipeugöt teujalan inan. Meunyoe neujak Waila na jalan meutuléh, Jalan Abu Ibrahim Waila. Gara-gara Abu geutulak honda lam blang jeuet jalan, nyan keuleubehan Abu. Keuleubehan geutanyoe tatulak honda ateueh jalan jeuet blang. Maséng-maséng. Itu keuleubehan, maka geuboh nan kasyaf. Meusti lôn cerita panyang lom, beuthat ramé ureuëng cerita watée nyan di Waila keuleubehan Abu Waila. Abu Waila Teungku hana pesantren nyan, hana pesantren Abu. Tapi Abu Waila teugeujak bak ureuëng geupeugah bak ureuëng sabe seumayang, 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 seumayang. Lôn tanyong bak sidroe ureuëng, Abu na tom peureunah geudong-dong imum lam gampông nyoe? Ijaweueb lé ureuëng nyan, hantom ku, sigoe na. Sigoe na ipakat watée geutamong lam meuseujid, yue dong nyan imum, geudong geuteukeubi, Allahu Akbar. Habéh teukeubi, na keuh geuteupeue kutat treb geudong ju na. Ureuëng sampai seumayang keudroe maséng-maséng. Nah, mungken bak mata ureuëng hana deuh gobnyan rukuk sujud. Ya, meunan. Nyan ban, nyan mungken keuleubehan gobnyan. Ali nyan contoh nyang laén, Teungku. Teungku Chik Tanoh Abée, na tom peureunah deungoe? Teungku Chik Tanoh Abée nyan meunyoe neujak daerah Tanoh Abée lewat Seulimum. Daerah Jantho nyan, na jalan karab trok keudeh tamong u dalam, keudeh u Tanoh Abée nyan. Na dayah-dayah Tanoh Abée. Lôn tuan bak simalam Teungku lôn ceuramah inan meureumpok pimpinan dayah Teungku Tanoh Abée nyan. Kon Abu awai, Abu nyang awai uroe jih nyoe meulintée geuh lé. Ya, Teungku Cut Abang bék salah. Lôn peugah tu bak dakwah sampai geukheun dudoe. Teungku tajak beutrok u dayah malam nyoe, neugilhô Tanoh Abée keu beureukat Teungku peugah. Poh 2 malam siteungoh 3 lôn trok bak dayah nyan. Geubuka kuburan bak dayah Tanoh Abée, lôn kalon kitab-kitab cukup jai lam kuburan nyan bak teumpat nyan. Keuleubehan Teungku Tanoh Abée nyoe, Teungku. Peureunah uroe jih watée geujak ceuramah bak simalam daerah Seulimum dalam keudeh daerah Lampana, meunurot ceurita ureuëng. Watée woe jak intat gobnyan na moto Chevrolet. Ngon moto Chevrolet, ban-ban iteubiet Chevrolet jameun that. Keubeutulan watée jiintat, troh sikha rauh maté moto. Watée maté moto, geutanyong lé Abu bak supir, supir nyang intat nyan, "Pakon maté?" Ijaweueb lé supir, "Ka abéh minyeuk, Abu." Geukheun lé Abu, "Man meunyoe ka abéh minyeuk, han udeb lé." "Han, Abu." Geukheun lé Abu, "Ci kaboh ié sigoe, kadai patéh." Keubeutulan supir watée nyan hana dawa-dawa, icok ié Teungku iboh, iboh lam tangki moto, ipeudeb, udeb moto. Sampai jak intat trok u dayah. Watée trok u dayah, geutreun Abu, geukheun bak supir, "Ah, nyan jak woe laju, singoh bék kaboh lé ié, kaboh minyeuk lom, wah." Nyan keuleubehan Teungku Chik Tanoh Abée, moto nyang ijieb minyeuk geuboh ié udeb. Itanyoe uroe nyoe Teungku, moto solar meuboh bensin bak galon idong, payah tulak ramé-ramé. Padahai minyeuk cit, apalagi meunyoe roh minyeuk bensin Teungku, minyeuk bensin lam moto roh taboh minyeuk angén, nyan dah tanyoe sakét ulée. Han udeb. Itu keuleubehan Teungku Chik Tanoh Abée. Malam nyan watée geuba lôn u dayah Tanoh Abée, geupeuleumah lé Teungku nyan. Na balée Teungku saboh, bak aki balée nyan na kulam. Geukheun lé Teungku nyan, nyoe uroe jih watée rapat-rapat Teungku, watée rapat prang jameun, watée rapat prang. Ureuëng geuhôi lé Teungku Tanoh Abée untuk ék u balée. Soe nyang ék u balée geuyue rhah gaki. Geuyue rhah gaki. Abu geudong bak babah pintoe geumat peudeueng sikrek. Rupanya ureuëng rhah gaki mandum bak kulam. Nyang aneh na ureuëng lheueh geurhah gaki han bulut. Hék geurhah-rhah gaki han bulut. Ban geukalon lé Abu hana bulut gaki, geukheun bak ureuëng nyan, "Jak woe. Jak woe kah, meuhana kutak keuh ngon peudeueng." Rupanya nyang han bulut teurhah gaki meunyoe bahasa geutanyoe uroe nyan cuak. Jih peungkhianat lam nanggroe. Maka jak woe bék deungoe rapat. Nyan, neukalon, nyan ban keuleubehan Teungku Chik Tanoh Abée. Lam ié culok gaki han bulut, itanyoe tée ujeuen iyup tenda taduek meucuk-cuk bulut. Teungku Chik Tanoh Abée bisa geuprediksi tanda-tanda keuneuk kiamat donya ka geuteupeue. Ci neukalon kana nyang sering baca kana. Nyang takheun keu itanyoe tanda kiamat kana 10 boh tanda. Ai lôn hana lôn peugah tanda-tanda kiamat nyan. Tapi Teungku Chik Tanoh Abée geupeugét keu nazam jameun. Ci neueu nyoe prediksi Teungku Chik Tanoh Abée hari ini terbukti. Kheun Teungku Chik Tanoh Abée akan troh saboh watée singoh lam gampông teudong keudè mubanja. Ci neukalon teuk uroe nyoe keudè mandum-mandum. Meunyoe tajak u Langsa dari inoe ta-eu keudè taloe jalan, sang hana lé ureuëng nyang hana meukat, sang mandum meukat. Nyang gura mandum meukat soe bloe tapike. Ureuëng blah ranoe meukat, meukat, meukat. Nyang abéh gura lam gampông lôn kalon sira lôn jak ka teudong. Baroekon neuheun inan Teungku. Baroekon hinan bue meu'en uroe nyoe ka teudong kaphé. Padahai tanoh ureuëng Islam teumeung dong kaphé. Rata teudong keudè. Aleuh nyan seuréng banjir geupeugah lé Teungku Chik Tanoh Abée ka beutôi neukalon. Banjir hana pré-pré. Nyoe kali nyoe na pré siat tadeungoe ku. Piôh bak geutanyoe Aceh keudeh u Jawa banjir. Uroe nyan Malaysia banjir keunan buleuen nyang ka lheueh jih, padum buleuen nyang ka lheueh. Sigohlom Covid uroe nyan. Banjir di Malaysia ngop bubong rumoh Teungku. Beudôh ureuëng Aceh lôn kalon mahasiswa mahasiswi nyang inong nyan awak-awak kuliah dong bak lampu mirah himat tong Teungku lôn kalon. Lôn kalon inan bantuan untuk Malaysia keu banjir Malaysia. Teungoh ipeusapat péng Teungku ineuk kirém keudeh, barô ineuk pasoe bak rekening ka banjir alui mirah Teungku. Alui mirah watée Kuta Binjai keudeh balée-balée nyang na lam dayah ipeuleumah bak media sosial balée-balée peuteubiet luwa. Péng nyang taneuk kirém roh kheun ho-ho hana sie, hana kirém Malaysia u Kuta Binjai lé. Ternyata pat banjir, hin banjir, banjir hana pré-pré. Itu prediksi Teungku Chik Tanoh Abée. Aleuh nyan peue lom seuréng that gempa. Teungku Chik neueu lawét nyoe sabe-sabe gempa. Ban-ban nyoe kan ka gempa lom neukalon di Bireuen, Pak. Gempa Bireuen lé Banda Aceh. Banda Aceh hana pré gempa. Gempa, gempa. Aleuh nyan peue lom prediksi Teungku Chik Tanoh Abée akan terjadi sampai yang terakhir kan? Sampai geupeugah nyoe sigohlom tron Imam Mahdi. Sampai trok bak ayat prang saudara. Ci neueu ka lheueh tarasa. Uroe jih Irak ngon Iran imuprang ku. 8 thon imuprang Irak ngon Iran, abéh TV itam putéh saboh barô ipiôh. Irak ngon Iran, sang han damé lé Irak ngon Iran. Bandua Irak Islam, Iran pih Islam. Muprang ku hana pré-pré prang. Aleuh nyan rupanya ipiôh ideh imubuet di Aceh leubeh treb bak Irak ngon Iran. Irak ngon Iran 8 thon, ya Aceh Teungku geutajai abéh maté ureuëng tutong rumoh hana piôh-piôh uroe nyan prang. Nyang gura sabe-sabe Islam cit. TNI lawan TNA meutuka ujong sagai. Nyang gura watée muprang teuitimbak lé awak TNI, tum, sira itimbak nyan ikheun, "Allahu Akbar." Ibalah lé awak GAM, pum, walillahil hamd. Dah ranoe Allahu Akbar, dah lé walillahil hamd, toh na subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu Akbar, maka samadiyah, bubu yak muprang. Aneh kan? Itu prediksi Teungku Chik Tanoh Abée. Meunyoe meunan nyan ka syah peue lé Allah. Nyan, ci neukalon. Sidroe ureuëng gobnyan pernah berdosa, tapi di saat geupeuamphon lé Allah bisa kasyaf, apalagi manusia yang tidak berdosa. Kira-kira na ureuëng nyang hana meudosa? Ah, itulah bahasa nyang salah. Sering takheun, tidak ada manusia yang tidak berdosa. That jai manusia hana meudosa, peue tapeugah manusia, tidak ada manusia yang tidak berdosa. Nyoe malam nyoe kan, ku that jai lam kawan geutanyoe ureuëng hana meudosa trok. Sangkira minah ureuëng hana meudosa nyan mandum tinggai retak-retak tanyoe, itreng geulanteue mandum teuitak kèe-kèe hambo. Kon awak deungoe dakwah, tukang-tukang dakwah itak. Untông na ureuëng nyang hana meudosa lam kawan tanyoe. Toh ureuëng hana meudosa, Teungku? Ah, lam leumueng droeneuh kana nyang ubeut-ubeut. Aneuk-aneuk miet nyang mantong ipiep susu, ipak teungoh geupot-pot, aneuk miet nyang galom balek, aneuk nyan na dosa? Hana. Maka di saat ureuëng hana meudosa, sama derajat seperti malaikat. Nyang keujeuet teuba aneuk miet bak rumoh gob kana teugaga. Teutawa kan geubeudôh po rumoh geuplueng ju geujak jok seudeukah nyan pak hai bèk ôk hai ngon bloe kueh ngon bloe pisang. Geuseuôt lé ureuëng, bèk geudeh hai geukheun lé mai bang geuôk 50 tingat lam até mai peukah geutamah lom. Ya kan? Tapi geukheun lé ureuëng po rumoh dudoe, "Bék hai, hana mangat, malaikat trok u rumoh." Ya, neukalon geukheun, pakon geukheun malaikat nyang taba manusia? Karena rupanya hana dosa. Di saat hana dosa, saban ngon derajat malaikat taba aneuk miet. Aci neucok yah sigoe-goe neupasoe lam ija tingku neuba. Hai nyang ubeuet-ubeuet yah ipoh hai ta tingku. Nama nyang tumbot raya panyang, lakoe agu BO teuta Teungku. Cok aju pasoe lam ija tingku ba rumoh gob. Ai, neukheun bak po rumoh, malaikat trok rumoh bék tuwoe jok seudeukah. Ban geujeungeuk lé ureuëng po rumoh misée ubé raya geukheun malaikat keunong kutok keunong neuba. Wong malaikat lom nyoe. Nyan kalon. Meunyoe meunan aneuk miet nyang ubeuet nyan hana dosa, kasyaf geupeugah Tuhan. Sedangkan ureuëng nyang meudosa, di saat geupeuamphon dosa bisa kasyaf, apalagi nyang hana bisa kasyaf, ku ci neukalon aneuk miet ubeuet kasyaf. Sidroe ureuëng di Kuala geumeungajar Teungku i Peureulak. Atau keudeh meungajar gobnyan daerah Rantau Panyang Bayeun keudeh. Rantau Panyang Bayeun, teuh beungoh meungajar keudeh bak SMA meusi. Nyoe cuntoh. Gobnyan asai beungoh Teungku karena gobnyan na aneuk miet ubeuet i rumoh. Aneuk beurangkat lheueh seumayang suboh ka geusôk bajée-bajée, geucok aneuk siat geupeuék ateueh honda geujak peumeu'en. Ni geuba honda ngon peue honda ikheun Vario lawét nyoe. Atau Honda Nmax geupeuék aneuk miet, ba keudeh siat, lheueh nyan bloe kueh-kueh Teungku peugisa, geucok aneuk geujok bak mak. Bak mak aneuk miet, kon mak geuh nyan. Bék salah deungoe, bak peurumoh geuh, geucok aneuk jok bak peurumoh. Watée keuneuk beurangkat, ka lheueh na kueh-kueh geukheun bak aneuk, "Dadah, ayah jak ilée beuh, dadah, dadah." Geukheun lé mai, "Kiss bye, kiss bye." Ipeugah lé aneuk miet, "Muah!" Dadah beudôh jak. Rupanya Teungku sabe-sabe lagée nyan. Bak siuroe Teungku meuhan item. Ka lheueh geubloe kueh-kueh Teungku maté lakée seutôt yah. Iklik sabe-sabe. Basa Pidie nyang geuimoe sabe-sabe. Rupanya watée iklik sabe-sabe geucok aju geukheun lé lakoe. Kacok aju ka peutamong dalam. Pakon lé iklik jih. Ha, hom kadang sakét pruet. Kacok aju keudeh. Geutarek lé mai. Rupanya beudôh ayah geugah undang, beurangkat. Rupanya aneuk nyoe iklik Teungku meutarek teuk ija jilbab mai. Iklok bak garéh lhée krek Teungku, mirah inoe teupluek. Di mai baroekon cukôp gét geujaga muka, beudak bak online geupeusan. COD lom. Bayar di tempat. Rupanya ka iklok lé aneuk, alah, aneuk meutuwah ka klok muka lôn. Aneuk, oh, iklik sabe-sabe aneuk nyan. Ayah geubalap karena ka teulat geubalap, trok bak simpang komando Teungku. Itajok L100, puam, ipok ayah, iyup moto inan meuprek-prek meuninggai. Rupanya aneuk bunoe iklik sabe-sabe Teungku, ineuk peugah bak ayah, "Ayah, bék neujak ayah, L100 ayah ka trok aramia, ipreh droeneuh bak simpang komando." Rupanya iteupeue lé aneuk nyan han jeuet ipeugah. Iteupeue han jeuet ipeugah. Nyan, neukalon. Watée ka jeuet ipeugah, geubalek i Tuhan, hana iteupeue. Lagée-lagée tanyoe kon ka jeuet ipeugah? Hana teupeue lé. Pakon geubalek i Tuhan, meusi sangkira hana geubalek nyan iteupeue jeuet ipeugah, cukôp bahaya aneuk miet ubeuet Teungku. Aneuk miet model umu-umu 3 thon, 2 thon nyan iteupeue Teungku mandum jeuet ipeugah lom. Abéh teuh. Abéh rahsia ayah ibongkar bak ma. Meunan geuwoe yah ipeugah bak ma, "Mak, ayah kon bunoe pajoh si kaméng bak simpang komando ngon ureueng inong nyan, ureueng inong nyan awak Idi, Mak. Ayah dua boh bangkong tamah, tuka-tuka lumbôi HP lom. Lheueh nyan ka troh keunoe mantong geu-WA, geu-chat lom si inong nyan. Ka, abéh buka, geukheun lé yah, bék macam-macam. Cit ka eu ka pareksa hana, ka abéh na apo, nyoe, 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 nyoe neutuléh. Abéh rahsia. Uroe nyoe ibuka rahsia ayah, enteuk malam ibuka rahsia ma. Ipeugah bak ayah, "Ayah, ayah, tanyoe pisang karab na ayah saboh teuk i rumoh. Mak simalam beungoh beuklam hana pre-pre geu-inbox aneuk agam nyan. Ituléh aneuk agam nyan, 'Jangan terlampau malam tidur, nanti sakit.'" Oh, mak. Jangan terlampau malam tidur, nanti sakit. Nyan ureueng inong, meunyoe na agam laén peugah, "Jangan terlampau malam tidur," uma teuingat sabe-sabe, kok gét akai. I rumoh nyang beuli teumpat tidur ka lagée ka tron Thailand hi. Tapi nyang tanyong jangan lupa tidur, nyan nyang teuingat, nyang beuli teumpat tidur ka tuwoe. Jangan lupa makan ya sayang. Imbok, jangan lupa makan ya sayang. Nanti sakit masuk angin. I rumoh nyang mita raseuki nyang bi bu teuh ka ateueh kompresor geuék. Ateueh tabong angin geuék. Itanyoe teuingat teuh keu gob peugah jangan masuk angin. Rupanya ibongkar rahsia lé aneuk, pulan-pulan ibongkar rahsia ma, rahsia ayah ibongkar. Memang meunyoe aneuk miet jeuet ipeugah ibongkar rahsia ayah, rahsia ma, lawét nyoe han teupeue pih. Nyan cok listrik neuku nyan kon lé lam cok jih meuculok, lam punggong jih teuculok. Entahlah-entahlah geucok lé yah keudeh geuba u laôt bak tuasan ideh geuyue geuikat bak tuasan bung geuseumpok. Maka habéh rahsia kée ka peugah. Nyang keujeuet geubalek Tuhan, rupanya jeuet iteupeue han jeuet ipeugah, watée ka jeuet ipeugah hana iteupeue. Meunyoe meunan Teungku nyang lôn keumeung peugah droe-droe meunan tuho lé nyoe. Nyang lôn keumeung peugah na nyang deuh geukalon lé malaikat lam gampông geutanyoe Teungku, na deuh geukalon cahya teumbus ban tujoh lapéh langét. Nyang peurtama ci neukalon nyang kon lam gampông tanyoe ilée. Cahya nyang teumbus ban tujoh lapéh langét Ka'bah. Nyoe Ka'bah teumbus cahya ban tujoh lapéh langét. Meunyoe taceurita Ka'bah sang lôn tuan rasa panyang ceurita. Bék tapeugah lé malam nyoe karena inti Muharram. Nyang keudua Teungku na teumpat nyang beucahya teumbus ban tujoh lapéh langét geusaksikan lé malaikat nyang na di gampông Kuala Langsa, puta meuseujid. Nyan meuseujid Teungku. Rupanya Ka'bah singoh di akhirat, Ka'bah Teungku, nyan watée ka kiamat donya ka lheueh geubangkét lom geutanyoe mandum, Ka'bah geupeuduek bak sot lé Allah. Watée geupeuduek Ka'bah nyan, ubena manusia nyang geubangkét geupeurintahkan lé malaikat, geuyue lé Allah bak malaikat untuk geuyue ba meulalui titi siratal mustaqim. Ubena manusia mandum lewat bak titi siratal mustaqim. Rupanya Ka'bah nyan geupeurintah cit lé malaikat. Geukheun bak Ka'bah, "Ka'bah, beurangkat!" Teunyata Ka'bah han item beurangkat. Watée ka hék geupeurintah lé malaikat han item beurangkat Ka'bah, geubeudôh malaikat meuploh juta malaikat geutulak, geutulak Ka'bah. Rupanya di saát geutulak Ka'bah, jangankan simeter, sideupa han meugrak. Jangankan sideupa, sijeungkai han meugrak, 1 inci han meugok-gok Ka'bah, meuploh juta malaikat geutulak, tidak bergerak Ka'bah. Sehingga geutanyong lé malaikat, oh, lheueh geutulak nyan geuboh ranté lé malaikat, geubahu Teungku. Ternyata juga Ka'bah tidak bergeser pada tempatnya. Lalu malaikat bertanya kepada Ka'bah, "Wahai Ka'bah, pakon han kajak, pakon kamu tidak bergeser pada tempatmu?" Ijaweueb lé Ka'bah, "Wahai malaikat, lôn han lôn meugrak, lôn han lôn jak meusinci. Meunyoe gohlom ureuëng nyang maté di teumpat dua boh teumpat jak sajan lôn." Dua haramain geuboh na lam kitab. Puta haramain, dua boh tanoh hareuem. Ureuëng nyang maté di Meukah, ureuëng nyang maté di Madinah beujak sajan lôn, nyan dua boh tanoh hareuem. Beudua boh teumpat nyan ureuëng nyang maté nyan jak sajan lôn barô lôn jak. Maka lapor bak Allah. Geukheun lé Allah Taala, "Bi hak keu Ka'bah peue nyang hawa jih." Maka ureuëng nyang maté di Meukah dan di Madinah semua akan dibangkitkan, lalu berpegang di samping Ka'bah, mat bak ranté-ranté nyang geuikat lé malaikat, beurangkatlah beusama Ka'bah. Ureuëng nyang beurangkat ngon Ka'bah semua seulamat bak titi siratal mustaqim. Saboh. Alheuh nyan peue lom nyang akan peulewat ureuëng bak titi siratal mustaqim? Masjid. Ya, maka gampông na meuseujid kok göt. Kok göt gampông na meuseujid. Sabab ban ka na meuseujid, Teungku, lam meuseujid maka geutanyoe jak u meuseujid. Hana ureuëng meusidroe lam meuseujid, na sunat bi saleuem. Pi tanyoe tuwoe Teungku bak taeu hana ureuëng. Sunat bi saleuem. Pakon? Karena dalam masjid ada dua makhluk Tuhan yang tidak pernah keluar dari masjid. Yang pertama malaikat. Meunyoe meunan gampông nyang na meuseujid ka na malaikat. Ka göt. Ladôm na bahasa ureuëng peue dek beugak meuseujid raya-raya that, meu-ureuëng tan na malaikat hai pungo hai. Meuseujid bék raya, peue cit neupeugah beuraya rumoh ma kah neupeugah. Rumoh agen sabu-sabu jeuet lagak meuseujid han jeuet lagak. Peugah meuseujid beuraya, i gampông dong cit nyang bak ureuëng nyoe, ubé raya meuseujid ku hana ureuëng bék. Pat Teungku Muammar nyoe cit nyang. Nya, sering jak baca khutbah di samping na kuburan-kuburan. Hana ureuëng jak na kuburan na. Na malaikat gampông nyang ka na meuseujid ka göt ka na malaikat. Ha, daripada jeuet keu gampông seurapa malaikat. Nyang keudua, Teungku, dalam meuseujid nyang hana teubiet-teubiet jén, na jén Islam lam meuseujid. Geutanyong lé ureuëng, "Na jén lam meuseujid?" Na. Pat tanda na jén, maka na ureuëng teungeut lam meuseujid. Igoe baca khutubah meuapui keudeh, gaya meureujoh-reujoh ya bah teungeut. Na ureuëng geumupake lam meuseujid. Jangankan dalam meuseujid na jén, meuseujid jén pih na. Di Meukah nyan, dikeue Masjidil Haram na meuseujid jén, ku, meuseujid jén. Na jén itamong Islam, yue peugét meuseujid. Alheuh nyan masa Nabi Sulaiman cit jén lom peugét meuseujid. Nabi Sulaiman ku bak saboh uroe geubeurapat mandum geuhôi ubena makhluk-makhluk ulat batat kayèe batèe iman Nabi Muhammad, Nabi Sulaiman kon jeuet peugah haba ngon binatang, jén-jén geuhôi mandum geukheun hai nyoe taneuk peugét meuseujid, geupeurintah bak jén-jén. Ubena jén mandum nom lam laôt jak cok batèe-batèe nyang mulia lam laôt. Beudôh jén inom lam laôt teungku bak punggong laôt jak cok batèe nyang gét-gét lam laôt teungku angkot peugét meuseujid. Rupanya watèe peugét meuseujid ka 80% lheueh meuseujid, Nabi Sulaiman geuteupeue droe geukeuneuk meulinggai. Teuingat Nabi Sulaiman nyoe meunyoe seumpat meulinggai lôn han lheueh meuseujid, kareuna jén-jén nyoe keureuja pasti han keureuja lé. Maka supaya bèk iteupeue lé jén geucok kursi saboh Nabi Sulaiman, geuduek teuk ikeue meuseujid, geupeuduek ju ikeue meuseujid, geucok tungkat, blak geugleueng, geumumat bak tungkat teungku. Rupanya watèe mumat bak tungkat nyan nyang ka ateueh kursi nyan meulinggai Nabi Sulaiman, meujén hana iteupeue teungku. Nyan Nabi Sulaiman meulinggai, jén hana iteupeue, tanyoe galom meulinggai ka trok jén. Nyang keujeuet na nyang hai tem maté-maté hana tu'oh peugét lé, Yasin kon, ronson hai maté meusen. Hana tu'oh peugét taba bak dokto teuh ronson maté meusen. Teuh beuet Yasin ureuëng turok gob-gob meulinggai hai tem. Panyang pareksa-pareksa na jén teujan. Na nyang payah trok bak ayat titah bubong rumoh jameun gara-gara na jén teujan geuh. Ya, meunan. Macam nunggu. Rupanya Nabi Sulaiman meulinggai teungku jén hana iteupeue. Ikalon lé jén, ipike teungeut ni. Pike teungeut Nabi Sulaiman, ikheun bak jén laén, "Hai keureuja ju, keureuja ju, nyan teungeut keuh meunyoe jaga abéh deuh." Ibeudôh jén ikeureuja sampoe lheueh meuseujid. Ka lheueh meuseujid cukôp treb kan, ku. Man bèk meutanyong padum na treb. Cukôp treb kan mantong teungeut ipike. Teuduek inan, ikheun lé jén, peue geuéh lom meuseujid-meuseujid ka lheueh. Rupanya ineuk peugah, teungku hana soe jeuet peugah, teungku. Soe keuneuk jeuet peugah Nabi Sulaiman deungoe, soe jeuet peugah. Meusti tanyoe malam nyoe jak Jokowi keunoe duek Jokowi, teungeut Jokowi, tajeuet peugah. Nyan kan meutanyoe pak dak Babinsa tayue peugah ngon jeuet. Babinsa jak peugah Jokowi teungeut keudeh u laôt ba. Ikheun lé Menteri Susi tenggelamkan. Ya kan? Jokowi teungeut. Apalagi Nabi Sulaiman, meusidroe hana soe jeuet peugah. Rupanya teungku di jén ka peunasaran, ikheun bak kamoe. Kamoe ku, kana kamoe nyang pajoh-pajoh kayèe. Peuék tanoh hai kana. Ha, kon kamoe, aku dan kamoe kon. Kamoe bahasa Aceh, bahasa Indonesia pih kheun rayap. Ikheun lé jén bak rayap, bak rayap bak kamoe hai. Ikah hana tugaih laén, jak kab tungkat Nabi Sulaiman. Ibeudôh kamoe teungku ikab, ipajoh tungkat Nabi Sulaiman, ka keuh meubuleuen-buleuen putôh tungkat. Watèe putôh tungkat, barô reubah, barô meureubah Nabi Sulaiman. Oh, ka meulinggai geuh lagèe. Nyang keujeuet kamoe sampoe uroe nyoe tugaih jih pajoh kayèe teungku. Kareuna ikab tungkat Nabi Sulaiman, nyang keujeuet rasa sampoe maté jih pajoh kayèe. Adak meubèk ipajoh tungkat Nabi Sulaiman, na meudeh kamoe nyan iteumeung pajoh saté teungku. Atau paling kurang roti bakar lah kan. Ha. Rupanya teungku ka keuh meuseujid ka lheueh. Soe peugöt? Jén peugöt. Nyan, rupanya jén awai teungku ipeugöt meuseujid. Beda ngon jén lawét nyoe ipajoh péng meuseujid. Ya, teuh lôn peugah meunoe, na ureueng teukhém geuh teubayang laju keu panitia meuseujid Kuala. Kon. Kon, kon. Pakon lôn peugah meunan, hai uroe nyoe kiban ipajoh, ideh i watèe ka ipajoh. Bantuan keu meuseujid 300 juta, yue teken bak panitia 300, teujok péng 200 juta, 100 juta keu kupi peugah. 100 juta peue kupi jieb 100 juta lé. Ilam tanyoe abéh teuga kupi takheun meuhai that hanjeuet ka espresso macam dum sanger lawét nyoe 8 ribèe, 10 ribèe hanjeuet. Tapi awaknyan 100 juta keu kupi, peue kupi nyan lampôh-lampôh kupi meuteumé. Nyan ujeuen lawét nyoe. Di Aceh teungku daerah na lôn deungoe nyan, na ngon lôn tuan nyang cop-cop tupi keunan. Teungku Wasli daerah Teupin Punti nyan, daerah ka trok Geudong keunan. Ah, daerah Teupin Punti nyan. Nyan jameun na abu nan sidroe teungku. Abu nyan tiep-tiep malam hana pré geuseumeubeuet, tapi na malam simalam geupré. Malam lheueh malam Rabu, malam Rabu pré. Rupanya gobnyan na i balée, Teungku. Ureuëng peunasaran mandum jak tanyong, "Abu, peue jeuet pré malam Rabu?" "Lôn seumeubeuet," kheun Abu. Ibeudôh ureuëng jak lom teuh malam Rabu, Abu geuék teuh balée, geuseumeubeuet cit, gura ureuëng hana. Itanyong lé ureuëng, "Soe nyang seumeubeuet, Abu?" Geujaweueb lé Abu, "Lôn seumeubeuet jén." Nyan, ulama Aceh na nyang sanggob seumeubeuet jén. Dan nyang han tapike jén awai Teungku ijak beuet, jén lawét nyoe asai tabuka kitab meubruh iwoe-woe. Nyan eu meuseujid tanyoe, asai lheueh seumayang, "Assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi, Al-Fatihah," na beuet ban tabuka kitab, "Assalamualaikum," brah bru, brah bru, iteubiet Teungku, jén awai beuet. Nyang gura jén lawét nyoe keu ureuëng beuet hana nyang kalon lom, nyang leubeh gawat lom. Nyang abéh gura ma jih tanyoe peubeuet, aneuëk tanyoe peubeuet, peurumoh tanyoe peubeuet, keu geutanyoe hana kalon. Ha, jén lawét nyoe geutan meu'uet-uet jén nyan, mangat cit ngon GLM tatimbak. Kan bacut hék ureuëng seumeubeuet ku. Hai. Peulom seumeubeuet nyang paleng hék, nyang seumeubeuet ju hama, nyang reutak nyan, ha, reutak plueng-plueng nyan, reutak mat-mat balon nyan, ha, seperti nyan. Nyan kôb jra seumeubeuet ku, kôb hék nyan. Nyan watée iék iduek teuh balée, peunoh teuh balée. Rojéh lôn, lôn peurunoe bak aneuk miet. Salil jahil tinna sa'anna wa anhumu falaisa sawaan aliman wa jahulu. Ureuëng malém ngon ureuëng jahé hana sabe bak Tuhanku, pakon leubeh di ureuëng malém, seubab geutem tuntot ileumèe. Pakon kureueng di ureuëng bangsat, tieb uroe meuhat peuturot nafsu. Pakon kureueng di ureuëng bangsat, tieb uroe meuhat peuturot nafsu. Tapeurunoe keu aneuk miet. Enteuk ikheun ku bai eu hana tanyoe, ka beuna ikheun. Ilantak ju kheun takheun, tanyoe jaoh deh. Salil jahil tinna, eu hana tanyoe itamah. Tatoh i hana tima. Padahai gayong-gayong na bak kulah hana tima ipeugah. Kôb jra peubeuet aneuk miet nyan. Teuh tabeudôh dari jaoh sigoe-goe tageulawa balée-balée, kon tageulawa jih balée, tageulawa tuam, ka keu laju peuka ayeuem lom. Ngieng cakap jurumè, "Bismillahirrahmanirrahim." Matai ho laén. Tabeudôh talom taék, tatanyong pat. Hana dipat. Cikheun. Pat ka, mulai tilok Quran. Nyang bunoe ka lheueh putai kheun, wallahu a'lam. Lagèe peureuséh lagèe doa meudukon jih. Ilop Quran dari phon sampai habéh. Sa kabéh ilop, teududoe ka igeulak ilop bak lom. Itôh na peue tapreh, dak tapulang gok ka lheueh. Ilop lé u teungoh lom. Teududoe ikheun, hana lé nunggu ka teupriek. Maka ka siteungoh jeuem teuboh watèe ngon jih. Takheun jak cok Quran laén, ibeudôh ijak keudéh jak cok Quran, idéh pih Quran ka lheueh tato ka isiseue Quran. Ipeuék Quran nyan sop, ilop, jilop, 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 teududoe ka meuteumong puréh. Inoe lôn nunggu, cikheun, hanjeuet iseuôt. Ka kheun laju, hanjeuet lôn nunggu, ka tapeurunoe jih. Dudoe meusungan di sampéng, "Engko, ka icok Quran lôn." "Hai, jok Quran gob." "Teungku, ka iwiet puréh lôn." "Bèk keupeue ka iwiet puréh gob." Trok blah deh, "Teungku, nyoe itarek bajèe lôn." "Bèk ka tarek bajèe gob." Imeusu sagoe deh, "Teungku, itoe geuntot kok khieng." "Soe toh?" "Jih." "Kok khieng, Teungku?" Itoe lé jih. "Meunyoe peureulèe mangat, toh keudroe lah." Trok bak keunan leumah akai. Peureulèe mangat, toh keudroe bah. Teududoe meusu saboh tu, "Teungku, sakét nyan." "Ka jak treun ju keudéh." Ibeudôh jak treun. Nyan meunyoe tapakèk CCTV Teungku jeuet keu filem. Trok bak kulah, kon iék itoh. Hana patéh droeneuh teuh lôn peugah. Trok bak kulah, syen, itoh iék siat sagai Teungku. Lheueh dudoe iduek di bak kulah, icok tupi meu'en di keubot. Lam kulah ipeutreun. Peunoh ié lam tupi. Ban tajak tanyoe keudéh, bai eu tanyoe dari jaoh, cok tupi pluek itoh. Ié ju teubalek. Teududoe meutreun teu ié nyoe ka bulut mandum. Bajèe-bajèe ka bulut ban taék, taeu teu jih pakon kah? Tatinggai teupeue rot lam mon aneuk manyak nyoe. Itoh ot rubah bak kulah. Dan ta-eu jih ka bulut takheun, "Ya wow. Kok seunang até cit nyai program?" I gob poh 0.5 poh 4 keudeh lheueh asa woe, i jih poh 3 ka jak woe. Singoh ijak lom program that lom jih. Teungku sakét ié. Ih, tanyoe pih peungalaman peurtama ka tadeungoe. Nyan pasti neupeungeut kée lom. Takheun han jeuet treun. Sakét that Teungku. Adak sakét that han jeuet treun. Man sakét that Teungku. Hinan toh blang itu. Leubeh rayeuk lom masalah. Ikheun lé ngon, "Teungku ka itoe nyan, Teungku ka abéh bulut." Takheun mak jih, "Beuda, beuda, beuda, ju beuda, ju beuda, ju ka treun ju keudeh." Iplueng keunoe, bèk keunoe kajak, iplueng keudeh, bèk keudeh, geupap ku keudeh. Arab ka seumpom uyuem. Punoh balée ngon ié jih, payah takheun bak aneuk miet, "Jak woe mandum." Meutarah teuh balée keudroe teuh, geutha geulet ma teuh. Nyang abéh gura ongkoh seumeubeuet 10 ribée. Ongkoh 10 ribée, dum nan patat aneuk. Geujak mai, geujok péng 10 ribée sibuleuen, sibuleuen 10 ribée. Aci neubayang meunyoe 1.000 simalam, 10 malam, 10 ribée sibuleuen, 30 meunyoe 1.000 simalam. 500 simalam, 500 ongkoh seumeubeuet, 10 malam, 5.000 sibuleuen, 15 cit, 10 ribée padum keunong simalam ongkoh seumeubeuet aneuk. Ci teumike beuna kalkulator, pakai ulée teuga-ga, bék ulée yub sabe. Kée panah ku. Sewa thon nyoe, nyoe simalam, nyoe hana meutrok simalam, pih inoe poh 12 ka angkot nyan. Trok 1 juta tasewa, trok 2 juta sewa simalam. Aneuk neuh seumeubeuet 10 ribée, padum keunong simalam. Peukheun lah bak Teungku, Teungku meudoa bacut beujeuet lagée Abu Paya Pasi. 10 ribée beujeuet keu Abu Paya Pasi. Meukeu Abu Nawah hai tem jeuet hai leumpah. Untông mèt-mèt babah, teumèt-mèt babah rata kheun nyan lét ma neujak lé. 10 ribée beujeuet keu Abu Paya Pasi lom. Pike Abu Paya Pasi 10 ribée yum geuh. Pala tu nyang keu jeuet pakèk lah. Teuh na leubeh-leubeh neujak u krueng, neujak u laôt, teuh neuwoe neumeunuhôn, teuh panen sigoe-goe, beuneuturi lah Teungku Imum. Nyoe pulan, Teungku seumeubeuet aneuk neuh, nyoe pat hadiah beu, nyoe pat Teungku keu listrik neuh. Bèk neupeupah lagèe gobnyan peugah, meusti 10 ribée bèk gobnyan, jok 100 sigoe-goe. Ya, meunan, nyoe pat 200 sigoe-goe, nyang na luar biasa, jok 1 juta. Ya, meunan. Ya, bila peureulèe sigoe-goe nyang Teungku-teungku Imum kok hék jasa, seumanoe ama geutanyoe, seumanoe ayah geutanyoe, seumanoe abah aduen tanyoe, lakoe geutanyoe. Ya, ci jok sigoe-goe. Bila peureulèe sigoe-goe bak Teungku Imum. Teungku Imum pat na tiket umrah saboh Teungku Imum. Alhamdulillah keu Teungku Imum. Ha, nyang keu kali nyoe neupiôh droeneuh Teungku Imum, hai, keu kuék lom keu Teungku Imum. Ha, nyoe tiket umrah pun hana lakèe ék lom. Nyang gura, yo, hana sapeue pi, meutiket main bola na tojok Teungku Imum. Ih, Teungku Imum ka jameun gapai, pajan kutreun, pajan kutreun, itu oleh wayah main tren-tren lé, maté neupiôh. Ho ka trok ceurita. Meunyoe meunan masjid singoh di akhirat Teungku lagèe Ka'bah bunoe Teungku. Ya, masjid lagèe Ka'bah Teungku. Idong bak titi siratal mustaqim. Meusti Masjid Kuala, nyoe contoh Teungku. Contoh, bèk beungèh neukeu contoh. Masjid Kuala idong bak titi siratal mustaqim. Geukheun lé malaikat, Masjid Kuala lewat. Eh, keu that jai ka meuseujid antri, eh. Keuneuk lewat bak titi siratal mustaqim. Lewat, lewat. Iseuôt lé Masjid Kuala, hanjeuet talewat, hai malaikat. Pakon? Hana supir. Ada istilah moto beuna supir, meusti moto bus Teungku, ya kan, taneuk beurangkat karena le rombongan iba karena supir jih. Beuna supir, soe supir? Imum chik meuseujid. Kheun malaikat, "Hoi imum chik meuseujid, neuék ju hai, neuék ba meuseujid, ka teudong gob dum." Geuék imum chik meuseujid, geukheun lé imum chik, "Nyoe supir sa kana, supir dua ka lom." Soe supir dua? Imum rawatib. Cuba imum chik ka ék geumubuet keudroe geutabé, na imum rawatib nyang dong isya dan sebagainya, ka ék imum rawatib. Kana imum geukheun lom lé Teungku Imum. Nyoe supir kana, keunet ka lom na. Soe keunet? Keunet bileue, tukang sampôh-sampôh ék cicak i meuseujid. Watèe takheun bileue nyoe dak na bileue lam kawan meuhi minder geuh. Ingat bileue keunong keu kèe. Nyan ku, jinoe sang-sang kon murah that yum bileue kan. Meusti tameukawen, meunyoe tanyoe meukawen, meusti lakèe meu'ah kamoe agam meukawen bak saboh gampông, itu nyang lé ngon. Ngon soe kamoe kawen? Aneuk Pak Geuchik. Uma mantap, eh. Meuhi bangga deungon aneuk Pak Geuchik tameukawen. Seupeurumoh kah seupôt aneuk, aneuk Abu Imum Chik, uma ka meuhi ju nyoe cit teungku woe keunan. Nyoe seupôt ngon seupôt aneuk, aneuk Teungku Imum gampông, i aneuk imum duson. Bangga teuh beda seupôt aneuk, aneuk Teungku bileue. Cit leumo teuh bileue. Tanyoe-tanyoe kheun leumo ta. Padahai nyoe taeu lam kitab, ureueng nyang pinah najih lam meuseujid, Ék cicak tacok tapinah ék cicak lam masjid, memindahkan najis dalam masjid sekecil apapun, itu adalah mas kawin budiadari dalam syuru. Ya, ternyata jeulamé budiadari ningku ék cicak sagai. Budiadari cukup tari luar biasa, ék cicak keu jeulamé. Di Kuala ningku hana lagak ureuëng. Nyang talakée teuk meusi inoe, kuat lakée lôn aneuëk Kuala nyoe nyang aneuëk gadih. Keu jeulamé ék lôn ka tueng. Leubeh rayeuk dari ék cicak, ngon cicak rayeuk ék lôn bék yo keu. Hana soe tueng. Meusimayam kadang-kadang taba jeulamé gohlom teuntée tueng. Tapi budiadari ngon ék cicak. Nyang keujeuet watée taeu na najih lam meuseujid bék tapreh bileue ngku. Itanyoe beubileue tumpang keu nyang kubileue. Lampu hana buleuen. Engku bileue, ye hai ék cicak. Engku bileue, nyang pat na sampoe. Nyang keudroe ban taeu nyan bileue teungoh keureuja, takheun bak bileue, bileue, buet lôn nyan. Bah lôn lôn sigoe-goe bileue, engku bileue. Nyang meunan. Itanyoe kan beupanitia mandum. Ci neujak u meuseujid teuneuk hana udeb lampu. Pakon lampu nyan hana udeb, engku bileue ka putôh beuklam. Singoh sira jak ba lampu saboh. Engku bileue empat lampu neutulông pasang liat. Nyoe pat lampu, nyoe ongkoh keudroe, ongkoh pasang 20. Oh, alhamdulillah. Ban eu hana leupie lé, peue kipah ngon nyang kaya. Li puta keudeh, item puta keunoe, peue lakée teupuak bak kaya teuka. Ka reuloh kipah ngon, sira neujak singoh neuba, nyoe pat kipah ngon pasang siat. Meunyoe tatem meunan nungku, lumpuah, hana gayong meuseujid, neubloe gayong meudua boh. Neubloe gayong nyang 5.000 saboh, neuba dua boh, pam neutiek gayong, irah aki ureuëng seumayang, kop jai pahala. Tang kira tatem meunan meugabuek tan panitia. I gampông lôn teungku gayong hana bak kée peugah. Teungku hana gayong, teungku pulan teungku hana, listrik hana teungku, mik ka reuloh teungku, ka dua uroe hana droeneuh, hana su mik. Trok bak mik beurusan lôn that. Meunan dalam udeb tanyoe. Maka teungku bileue ék u dalam. Alheuh nyan ikheun lom, lé geukheun lé malaikat. Nyan supir kana, keunet-keunet kana. Seuôt lom rupanya meuseujid Kuala Langsa. Peunumpang gohlom na. Soe peunumpang? Ureuëng nyang seuring iktikaf di meuseujid. Ureuëng nyang seuring jamaah rutin di masjid. Itu adalah ka ék, rupanya kheun peunumpang-peunumpang Kuala, ék ju, ék Kuala, Kuala. Rupanya preh ureuëng Kuala kok ramé peunumpang tujoh droe dalam. Hai laén peujeuet, kamoe hana meu-ék meuseujid nyan. Ka hana tujoh droe, lapan droe, kadang nyang seuring aktif di meuseujid, ka awaknyan ék. Dudoe beurangkat meuseujid, brum, beurangkat meuseujid. Watée beurangkat meuseujid, peunumpang hana peunoh dalam. Ui, beurangkat na ureuëng teungku geuseutôb meuseujid Kuala Langsa. "Masjid, masjid, lôn ilée, lôn, lôn, lôn sidroe teuk." Idang meuseujid tanyong, "Pat gampông?" "I Kuala, i Kuala." "Empan tang tok." "Hai peue tanyong tang tok, cit sampéng pageue kah inan." "Oh, inan lôn sampéng nyan, kan tetangga tanyoe. Soe meuseujid hantom jak-jak ka bak lôn." Beutôi kan nyan, na, na, na. Watée kuat tuék kan seuring kujak keunan ka geulet ma geuh. Rupanya jak u meuseujid jak tuék kareuna WC geuh meuseujid. Nyang paih meuseujid bék tapeugah WC. Bék jak tuék sagai u meuseujid beuna seumayang. Ya, maka masjid cahayanya tembus ban tujoh lapéh langét. Peue lom teumpat nyang bercahaya di donya nyoe, na di gampông nyoe. Rumoh nyang na aneuk yatim lah rumoh nyan. Rumoh nyang na aneuk yatim, ureuëng po rumoh berbuat baik terhadap aneuk yatim, geujak jok bak pendidikan agama, geujak jok bak beuet. Nyan rumoh nyan. Nyan tuan, lôn tuan yakin ku na i Kuala Langsa. Teupo rumoh nyang na aneuk yatim, rumoh inong janda. Janda toh, janda nyang meuninggai lakoe, aneuk geuboh beuet. Sebab na janda dua macam, ku na janda nyang hana meuninggai lakoe, itinggai lé lakoe. Lakoe akai meukawen laén, gobnyan janda cit, aneuk geuna tinggai nan, nyan keuh yatim ku. Nyan teumasok dalam kategori janda bolong. Maka rumoh nyang na aneuk yatim cahya teumbus u langét. Alheuh nyan teuh lom rumoh-rumoh nyang na baca Al-Quran, nyang na baca kitab-kitab nyang menyangkut deungon syariat Islam, nyan juga teumpat nyan jibeudôh cahya teumbus ban tujoh lapéh langét. Meunyoe meunan di Kuala geutanyoe na masjid, na rumoh nyang na aneuk yatim, apalagi na rumoh nyang na ureuëng seumeubeuet, meunyoe meunan cahya teumbus ban tujoh lapéh langét, maka lôn peugah gampông Kuala nyoe gét, alhamdulillah. Maka hadirin yang berbahagia, kembali kepada sejarah geutanyoe, malam nyoe taperingati Muharram. Sebenarnya peristiwa dalam Muharram nyoe yang dikenang ureuëng ban saboh donya, ureuëng Islam adalah mengenang sejarah peristiwa hijrah Nabi. Hijrah berangkat Nabi dari kota Mekah. Meninggalkan tanah kelahirannya, geuplueng i ho Madinah. Rupanya sampai kuburnya pun berada di kota Madinah. Hijrah berangkat. Maka geutanyoe malam nyoe mari sama-sama hijrah. Ureuëng uroe nyoe hijrah Teungku, nyang le taeu bak TV peuleumah hijrah, sidroe ureuëng inong hana sôk jilbab baroekon. Uroe nyoe ka sôk jilbab, hijrah. Kana jilbab beuôk ka hijrah, nyan ka nyoe cit hijrah. Tapi hijrah itu pengertian yang sangat luas. Arti meunyoe hijrah nyan berangkat daripada maksiat kepada taat. Nyan hijrah. Nyang golom seumayang baroekon, malam nyoe teuk suboh ka jeuet jak seumayang. Tanyoe aneh. Na ureuëng tuha di Kuala. Nyoe lakée meu'ah ku, nyoe kon na ureuëng sah balong bèk salah kon peungalaman. Na ureuëng kôb tuha, tanyong hana neujak gabu suboh meuseujid, sijuek dah lom. Hai lôn teuk sijuek. Nyang gura meuseujid sijuek, nyang gura teuh beungoh geuneuk jak i ho, geuneuk jak u krueng, Teungku lam ie geutreun geutulak bot, hana sijuek ma, nyang paih bak saôh teuka. Takai deh. Nyang jak beulanja suboh geubeudôh geubeurangkat, galom teuhah keudè ho u Langsa, ho bak pajak, ban beungoh. Ilôn tiep beungoh, lôn woe, teuh lôn woe karab-karab suboh lôn woe, lôn kalon bak jalan. Ureuëng meukat gulée, meukat gulée boh reuteuek hon bayang. Honda geubalap nyang gura Honda hana lampu kèh lom saboh geuapi-api meunan. Geujeuet. Geupeuduek peurumoh geuh lam ateueh gulée. Ateueh ôn pisang geupeuduek peurumoh lom. Peurumoh geuh seudang naik daun. Hai ka geuék ateueh ôn, nibak seudang naik daun. Ipat dari gampông lôn keunoe, leubeh sijuek beukhib-khib. Ujeuen kadang-kadang rintik-rintik lam ujeuen ék geujak. Tapi nyang han ék geuseumbahyang suboh. Aneh kan? Na ureuëng inong tatanyong pakon hana jak seumayang, han ék lôn rukuk, Teungku, asai lôn rukuk lam keuieng sakét. Watée geurukuk seumayang, padahai seumayang 5 menit, han ék geuteun geurukuk. Watée lam blang Teungku, geurukuk sabe-sabe geuseumula geuatrét lom. Hana pakai kaca pion timang geuatrét. Siuroe lam blang rukuk sabe-sabe nyang sira geuseumula hantom sujud meuteugah. Keucuali pitam geubum baru sujud lé leuhop. Trok meulhèe uroe sigoe minggu, abéh blang gob geujak, abéh blang droe geujak bak blang gob, geujak tupat rukuk sabe-sabe, nyang han ék bak seumbahyang. Aneh. Daerah gampông lôn keudeh Teungku, barôh gampông lôn baroekon ureuëng jih na lakée meu'ah awak Jawa. Awak Jawa sidroe aki puntông siblah. Pakai ngon tumpang-tumpang nyan. Pakai tungkat, pakai tungkat. Lam bangka, jak koh kayèe bangka. Ijak lagèe gob. Igob laén siuroe sigoe jak koh, ijih siuroe dua goe, ijak ikoh peunoh kayèe ipuwoe Teungku isumpong ijak lom. Lam bangka ipeugah lé ureuëng leubeh tajam jih ijak ngon ureuëng biasa. Icok tungkat bom bum bum igrôp keudeh jikoh kayèe cukôp teuga. Nyang gura Teungku lam bangka ijak na ureuëng cacat u laôt geujak, nyang han ék geujak u meuseujid. Ha, ni kan aneh, ya. Ureuëng buta Teungku geuék moto rata ék jak mita seudeukah. Ban saboh nyan geujak geuwét-wét lam kota Langsa nyan dub jai becak moto han mupok geuh. Rumoh i sampéng meulasah meusigoe ék geujak meulasah. Na nyang habéh gura lam moto, lam geuék lam moto geuh sambil seudeukah, habéh seudeukah, jak moto geuh sidang bak babah terminal, trok bak pintoe terminal, geureubong jeuet geukrôb. Moto teungoh ijak jeuet geukrôb ureuëng buta. Meulasah hantom iplueng Teungku leubeh nyoe geukrôb watée. Nyan, meunyoe meunan bak ibadat nyoe brat. Maka cit kalon di watée seumayang di, hei, di azan meunoe kan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Puta tasô. Puta tasô. Tetap lagèe nyan kan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Puta tasô lagèe nyan kan. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ureuëng seuôt tetap asyhadu an, asyhadu anna. Tapi watée hayya 'alas shalah, puta geuseuôt lé ureuëng. Adak meudeh hayya 'alas falah. Tapi watée hayya 'alas shalah, mari keupada seumayang, puta geuseuôt la haula wala quwwata illa billah. La haula, hana daya dan upaya, ya Allah, illa billah, kecuali beuna pertolongan Roh. Jadi kan bak seumayang hayya 'alas shalah, meunyoe hana pertolongan Allah, hai. Hai. Itanyoe bak bangka ék tabeuet, bak u ék taba, Teungku, meunyoe seumayang sampoe rumoh. Hai. Ureuëng watée ureuëng meuninggai cit neukalon, geunyéh keureunda ék, geukueh jrat ék, tapi watée seumayang nonton tujoh droe ureuëng seumayang. Laén duek dah. Di awak jih kareuna geunonton gob, kareuna kulagak kai nyan lagèe meunan. Lampah keu awak jih ilèe 20 dalam. Takheun bak awak jih, droeneuh meudua malam nyan dah peurumoh main. Nyan, maka la haula wala quwata. Hayya 'alal falah, mari kepada kemenangan. La haula, rupanya untuk merebut kemenangan, meunyoe hana dengan pertolongan Allah, hai. Ya, maka berat. Hadirin yang dimuliakan Allah, meunyoe meunan kembali kepada cerita Muharram, hijrah berangkat. Nyang keujeuet tanyoe tabeurangkat cit malam nyoe. Kuta tabeurangkat daripada beureukeun hana seumayang, ka jeuet seumayang. Nyang muda-muda beuna seumayang. Beuna hijrah, aneuk muda Kuala, beuna hijrah bila peureulèe peugöt komunitas, aneuk muda Kuala, komunitas pemberantas maksiat. Boh-boh nan beurangkapeue jôn tu. Bila peureulèe neu di Kuala nyoe neu, teuntèe uroe Minggu, bila peureulèe tarawun na Honda, cok Honda, nyang hana buet meu-20 boh beurangkat, jak kalon keudéh bak utan mangrove nyan. Ci neu na meujam pue-pue laén, pue-pue biasa. Hana doa lawét nyoe kana adak mie, lawét nyoe kana mie Anggora ikot. Ha, meunyoe mie biasa, mie Kuala jameun nyan dumpui pajoh, mie Anggora ai pajoh. Iji makanan spesial. Ha, iji ka payah jak bak salon mie. Meunyoe mie teuh mie Kuala peue bak salon siuroe lapan goe tipak lam ié. Peue salon. Mie Anggora nyoe tanyoe pih lagèe nyan geutakot. Buah biasa, namanya ka biasa, nyoe na buah Anggora tu. Buah nyang pakai HP nyan. Nyang kafe-kafe, nyang kai peugah-peugah, nyang bila peureulèe. Na pernah nyoe bèk lôn peugah, bèk lôn peugah. Na pernah tiga daerah keunoe jih, daerah idéh keunoe, pokok jih daerah Kuala nyoe kon gampông nyoe bèk salah. Nah. Pernah lôn tuan pajoh mi tiga, lôn jak ngon keuluwarga watèe nyan, lôn pajoh mi. Lôn kalon ipeugöt teumpat nyang model taduek meunan han deuh tu. Takue deuh meunan. Ha, ilôn jak duek di nan, blah radeh ilôn nyan na cit na awak inong awak agam. Hana lôn teupeue, lôn pikée sidroe tok. Aneuk inong nyang idéh peubuet, aneuk inong nyang idéh buet inan. Rupanya ka habéh mi-mi teuh beudôh bruh dua itu. Nyang saboh nyang agam lé gara-gara ipajoh mi nyang pingsan di dalam. Teuh beudôh dua, oh, tinggai pingsan agam nyang meunokon. Gara-gara pajoh mi, ilôn pih bangun, ilôn barô karab pingsan watèe lôn nyang bayeue padum, 200 ribèe lé peugah mi biang. Oh, ilôn lôn karab pingsan. Rupanya si agam nyan awai kon pingsan, igalom ipajoh mi ka pingsan, ikèe lheueh mi, mi hai pingsan. Nyan tugaih aneuk muda Kuala, dek peugah kafe-kafe, beuteuhah bacut, dek meukhôb-khôb that. Ah, meunan. Teugeugom bala Tuhan, ileupah awaknyan bisa, tanyoe rhot bala watèe. Ah, meunan. Ci eu inoe lam gampông, agen-agen sabu-sabu. Pat na pak nyoe, pak Babinsa dan sebagainya, lakèe lumbôi Babinsa, telepon Babinsa. Ha, teucok lé Babinsa. Ha, nyang patôt tabi naseuhat, tabi naseuhat. Nyang hana seuhat lé pun tapeusehat malom. Abi racôn-racôn Thiodan juga deh. Puta lom maksiat nyang na i Kuala, nyang piep ganja, alhamdulillah ganja na that lé Aceh. Ha, sebab kana sabu-sabu. Nyang meunyoe roh tapiep ganja lam kawan, ci imat bak ulèe lé agen sabu-sabu, mantong pajoh jumpueng tho. Ikeu lé agen sabu-sabu, gaya kamoe lé nyoe, saka batèe maju. Ahli nyan pulo meuata bola-bola nyang jeuet keu judi uroe nyoe, chip dan sebagainya, ya kan? Bola-bola tusok nyang ka jeuet nyan ujong judi, nyang ujong judi. Ya, nyan. Ho aneuk muda Kuala, ci gom ju tiga dah nyan. Ya, bila peureulèe tatuléh inoe budaya tatuléh, ya kan? Ha, kamoe uroe jih di gampông lôn tuan jih teungku nyang ba-ba péng lam gampông nyang putai kheun bangker. Ha, bank keliling, ya kan? Teududoe tuléh pamflet, dipeugah spanduk lé geuchik, tipék bak pageue meuseujid inan. Haram bangker masuk dalam kampung. Alhamdulillah ka aman ko. Hai, tuléh spanduk. Nyang ngon spanduk mantong ka jeuet lé, ngak meuhi bacut. Hadirin yang dimuliakan Allah, bukan itulah hijrah. Meunyoe meunan selain daripada peristiwa hijrah malam nyoe, ureueng nyang geusambot datangnya 1 Muharram. Padahai peristiwa yang luar biasa neukeubah lé Allah adanya pada 10 Muharram. Nyoe mungkin ka pernah lôn tuan peugah-peugah, tapi malam nyoe taulang keulai. Peristiwa yang dahsyat terjadi di 10 Muharram. Le peristiwa-peristiwa hebat, peristiwa para nabi-nabi terjadi di 10 Muharram. Puta peristiwa yang pertama, alladzi taballahu fihi ala Adam. 10 Muharram ternyata hari diterimanya taubat Nabi Nabi Adam. Nabi Adam gara-gara pajoh boh khuldi. Ya, teuma hikmah rayeuk, bék tapeugah, "Oh, na ureuëng meunoe peue meukée rupanya Nabi Adam salah." Hanjeuet keu meunan. Ya, meunan. Allah lheueh geupeugah syeuruga, geucok Nabi Adam geupasoe lam syeuruga. Nyang aneh, dalam syeuruga na larangan. Nyoe ka aneh ko. Allah neukheun bak Nabi Adam, "Wala taqraba hadhihis syajarah fatakuna minadh dhalimin." Adam, jangan kau dekati pohon kayu itu. "Wala taqraba hadhihis syajarah." Ini pohon kayu jangan kau dekati. "Fatakuna minadh dhalimin." Meunyoe ka dekati boh bak kayèe nyoe, gata ureuëng nyang zalim. Dalam syeuruga nyang nikmat luar biasa nyang ka dumpeue, tapi masih ada larangan. Itu kepada Nabi Adam. Kenapa? Karena ada hikmah. Tapi untuk geutanyoe umat Muhammad singoh hana lé ngku. Dalam syeuruga keu geutanyoe umat Muhammad, teuta-eu dalam surat Waqiah lam Quran geupeugah, "Fakihatul la maqtu'ah wa la mamnu'ah." Na boh kayèe lam syeuruga, la maqtu'ah, tidak akan putus-putus. Artinya, teuh lheueh tapot boh kayèe nyan, nyan bak cabeueng tapot nyan, iteubiet lam lagèe thot. Itanyoe boh drin, pluk tapot thon nyoe, thon ukeue barô imuboh. Boh rambot lheueh tapot uroe nyoe, thon ukeue barô imuboh. Keucuali na siab lheueh tacok uroe nyoe iteubiet lam, nyang keu boh soh sagai. Tuam ilantak siateuk, tuam ilantak sigoe teuk lom. Nyan barô la maqtu'ah, hana mutong-mutong. Tapi dalam syeuruga, teungku, boh kayèe syeuruga, siab pot bak thot iteubiet lom. La maqtu'ah, wa la mamnu'ah, dan tidak dilarang. Pajoh mandum, nyan boh kayèe mandum jeuet pajoh. Tapi untuk Nabi Adam ka geutham lé Allah saboh. Ya, nyan karena na hikmah. Maka lam syeuruga mandum lagèe nyan. Geupeugah ureuëng inong lam syeuruga, "Azwajum mutahharah," istri yang suci. Peue makna istri yang suci? Lheueh talakée meu'ah bahasa gu. Lheueh tameuseutuboh teungku lagèe thot lom, perawan lom nyoe bahasa tanyoe. Meuseutuboh lé lom lagèe thot, berarti hana istilah janda di. Lam syeuruga hana janda. Keujeuet lagu Mansur S, hana lagu lam syeuruga. Meusti tajak dang bak pintoe, tatanyong bak ureuëng inong lam syeuruga, "Kau masih gadis atau sudah janda?" Itu ôk lé ureuëng lam syeuruga, "Kami di sini enggak janda-janda." Itulah makna azwajum mutahharah. Ya, ni. Maka Nabi Adam nungku roh meupajoh boh khuldi nyan. Karena meupajoh hikmah geupeugöt do, Ubuk geupeugöt dudui ka. Ikah meunyoe ka deungoe, ka deungoe, ka deungoe ka woe. Dak ulok-ulok haba gob. Gob donya kah dudui. Gara-gara Nabi Adam neupajoh nyan, neupeugöt donya lé Allah, geucok Nabi Adam geupeutreun u donya. U donya geupeutreun. Watèe geupeutreun Nabi Adam, kon Nabi Adam, gara-gara Iblih, Iblih geupeutreun. Iblih peutreun. Rupanya di Iblih meunan treun u donya, jih cap. Watèe ka jeuet donya ka na laôt-laôt, Iblih meunan geupeutreun u donya, u laôt ilèe jak phon. Nyan di Iblih. Nyoe cit deungoe beupah nyoe, nyoe bèk karu nyoe, gara-gara dakwah malam nyoe karu lôn ngon lakoe droeneuh. Nyoe Iblih phon itreun u donya jak u laôt, bèk sampoe enteuk na lakoe neuh hana geuwoe laôt lom, meunan geuwoe neukheun, "Oh, ka iwoe Iblih kèe." Tanyai lakoe, soe peugah, "Engku Wahid malam baroe." Iblih buet jak u laôt, berarti droeneuh Iblih jih. Meudeh lakoe droeneuh nyang mita leumbui bak Engku Ibu, telepon droe ku. Iblih ijak u laôt ka jak meungkot. Iblih ijak u laôt teungku kon jak manoe. Peubuet cit Iblih u laôt jak peugah bak eungkot. Karena gohlom na makhluk laén nyang na eungkot, bak eungkot jipeugah. Jak peugah bak eungkot, "Eungkot, Nabi Adam ka salah, Nabi Adam pajoh pulen pulan-pulan, Nabi Adam ka murka Tuhan." Bak ideungoe lé eungkot, teungku ipeugah cit bak eungkot laén, meupeugah-peugah até cukup cepat informasi teungku bak grup ibagi. Rupanya ubé na eungkot ka meupeugah-peugah supaya bèk panyang lé ceurita nyan. Geucok teuk bak lidah eungkot lé Allah, geutarek, geupinah lidah. Nyang keujeuet makhluk Tuhan nyang hana lidah eungkot. Aci neueu laén, manok, manok na lidah, iték, iték na lidah, uleue meucabeueng lidah, kaméng, kaméng na lidah, leumo ubé silop swallow lidah. Keubeue cit ubé mirado lidah. Tapi eungkot hana lidah. Hana patéh singoh teuiwoe awaknyan sab ipeudong bot neukheun bak pawang. "Pawang, eungkot sineuk nyang na lidah beuh." Itu oleh pawang, "Pawang, kon cok lidah kèe neusut, mang kusut lidah droeneuh." Geupinah lidah Tuhan pakon gara mupat. Nyang keujeuet ureuëng nyang mupat teungku geusut lidah di akhirat. Di akhirat geusut lidah, di donya cit geupeukreueh lidah. Pajan geupeukreueh watèe ubok watèe manoe ka. Watée maté. Nyang keujeuet na ureuëng teugeupeurateb deungon imum, "La ilaha illallah." Sayang teuh babah teuh ha, mata meuteubli meunan. Geu Teungku Imum peue beungéh keu kèe? La ilaha, Teungku Imum mantong geupeurateb ju, "La ilaha illallah." Teuh ha babah teuh sét dah. Oh. Keu Teungku Imum peue ok ma kok? La ilaha, ikeu jih meudoa. Oh, ukeue Teungku Imum jadi maté pan. Ikei honda-honda gok pakai oh. Nah, galak mupat, galak kheun keu gob. Nah, kan? Mupat macam-macam. Mupat cara lahé, mupat bak-bak HP uroe nyoe, ya kan? Bak HP nyang ku that ramé ureuëng mupat. Aci neubuka bak HP kan, neueu bak YouTube. That ramé ureuëng peuék lôn, ya. Ék lôn ipeuék dum bak YouTube. Dudoe YouTube nyan ci neueu teukomen, ikomen macam ikheun keu lôn, kèh teuh kan. Ilôn meukubaca, hantom ku YouTube. Hantom ku YouTube, jaring that, hantom ku eu YouTube. Pakon hai kudeungoe gob mupat ikheun keu lôn. Ilôn bah ikheun keu keudeh meurumpok pahala Quran nyan. Ira ku laén tahajud cit hana teumé. Duha pih meunyan teulat-teulat tabeudôh. Pajan untuk malam ka tajak dakwah nyoe malam singoh lôn ho matang lom. Pak, tabeudôh ka payah seumayang duha singoh ban tabeudôh lheueh suboh taéh ju lom siat ka teungeut kadang poh 12, poh 1 keudeh baru jaga teuh. Ah, ma. Ha, teuma ilôn kana hai ku ibadat meunan, gob ikeu transfer keu lôn. Imupat lé ikheun, yue droeneuh han teuh hana buet neukheun ju keu lôn ramé-ramé nyoe. Pi bèk kudeungoe ilôn, meunyoe kudeungoe ilôn kuseuk ma nyoe. Bukai lé. Hadirin yang berbahagia, meunyoe meunan, meunyoe tacerita Nabi Adam nyoe panyang. Berarti peristiwa yang pertama di 10 Muharram, alladzi taballahu fihi ala Adam. Neutueng taubat Nabi Adam. Alheuh nyan peue lom peristiwa 10 Muharram, wa rafa'a fihi Idrisa makanan aliyan. 10 Muharram itu ternyata hari diangkatnya Nabi Idris pada langit yang geucok Nabi Idris peuduek bak langét keupeuet 10 Muharram. Alheuh nyan peue lom peristiwa 10 Muharram, wa naja Ibrahim minan nar. Nabi Ibrahim geupeuteubiet lam apui Tuhan. Raja Namrud karena Nabi Allah Ibrahim geupeuanco patong-patong lam gereja, Teungku, beungéh teududoe, Teungku, iteupeue Ibrahim, ipeudeb kayèe, icok kayèe, ipeudeb apui ubé lapangan bola raya. Jipuhu apui cukôp raya. Iyutiek Nabi Ibrahim lam apui. Watèe icok lé ureueng teuineuk ba Nabi Ibrahim binéh apui, sikilo ngon apui, Teungku, ka tutong awaknyan raya that apui. Hai deuh, icok Nabi Ibrahim iba lom bak Namrud. Ikheun lé Namrud, "Kenapa kau tidak kau campakkan?" Itu oleh maya hanjeuet tajak, Namrud. Sikilo jiôh ngon apui mantong ka munyum su'um raya that apui. Kiban cara taneuk tiek? Itu oleh Raja Namrud, "Keupeue raya that keudeh apui?" Itu oleh awaknyan, "Karena raya that nyoe peudeh." Kiban cara ka mumang. Apui leupah raya peudeh ka hana tu'oh tiek Nabi Ibrahim. Rupanya i-SMS lé Iblih. I-WA, i-chat lé Iblih peugah bak Namrud, "Namrud, yue peugöt seumacam keuteupeul, lagèe gando basa Aceh, pakèk karèt, pulop inoe, tatarek inoe, ipo keudeh. Hana payah tajak tanyoe keudeh." Oh, teuingat Namrud, iya juga. Peugöt teuk karèt meunyoe basa tanyoe lagèe nyan, pasoe Nabi Ibrahim Teungku, yue tarek ramé-ramé. Tarek lé ureueng. Tarek, rupanya tapeuleueh ka hana ipo. Ikheun lé Raja Namrud, beuramé ureueng, rupanya geutak ramé ka ureueng tarek-tarek, Teungku, hana ipo-po. Sehingga ka pikeran lom Raja Namrud, isah lom lé Iblih. "Hei Namrud, ada apa?" "Ayah Ibrahim, Azar, yue tarek bak Azar." Beudôh ikheun teuk, "Azar, tarek." Beudôh ayah Nabi Ibrahim Teungku geujak mat, teuganyang-ganyang geujak mat. Adak pih aneuk geuh nyan kareuna peurintah raja geutakot han geutiek, han geutarek geuh nyan, itiek geuh nyan lam apui. Beudôh raja ayah Nabi Ibrahim geujak dong likot nyan. Rupanya Nabi Ibrahim roh neukalon u likot. Ban neukalon na ayah neuh lam kawan neumeudoa bak Allah, "Ya Allah, bèk neuseumalèe ayah lôn, ya Allah. Bah maté lôn nyang bèk malèe ayah lôn, ya Allah." Nyan ayah Nabi Ibrahim, Nabi Ibrahim aneuk nyang saleh nyang keujeuet meurumpok Nabi Ismail doa lom, "Rabbi habli minas salihin," aneuk beusaleh. Aneuk-aneuk saleh geuh akai. "Ya Allah, bèk neuseumalèe ayah lôn." Meunyoe sangkira aneuk nyoe bai jeungeuk na ayah ima geuh roh droe-droe lôn keunan. Ya Allah, neukirém nyan lé bawai. Keudeh lam apui. Rupanya Nabi Ibrahim ka keu, "Ya Allah, beurot lôn lam apui nyang bèk malèe ayah." Nyang keubarô ipo ngon, hi ipo Nabi Ibrahim. Watèe ipo teungoh meulayang-layang di udara, Allah neupuka mata malaikat. Ubena asoe donya nyoe gunong-gunong geupeuleumah nyang cikalon hamba lôn Ibrahim. Ubena gunong-gunong mandum klik Teungku malaikat geumoe geuba, "Ya Allah, ureueng nyang paleng neusayang lé droe pakon itot lé Namrud. Tapi Allah neukheun bak apui, "Wa qulna ya nuru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Wahai api, jadilah engkau api yang dingin dan jadilah penyelamat kepada Ibrahim. Rupanya apui jeuet keu leupie, Teungku. Teungoh meulayang-layang Nabi Ibrahim, malaikat geupeurintah lé Allah tamong lam syeuruga, cok saboh kursi lam syeuruga, plak geuculok bak punggong Nabi Ibrahim. Teuduek Nabi Ibrahim ateueh kursi di udara deh, Teungku. Hi, keudeh lam apui ngon kursi, Teungku. Nyan Nabi Ibrahim hana payah peugah partai na kursi. Geutanyoe lheueh peugah bak-bak gob, rupanya kon kursi meurumpok empat, lam rumoh sakét jiwa lom. Ai lado. Rupanya Nabi Ibrahim teuduek aju lam apui, Teungku. Itamong cicém dua boh, blueb aju wiwi uneuen, ikupruek-kupruek sayuep, ipot Nabi Ibrahim, Teungku. Sa geuduek keudroe. Bak gaki kursi Nabi Ibrahim blueb timoh bak boh, bak anggor, Teungku. Pajoh boh anggor keudroe. Ali nyan nyang saboh teuk teubiet ié, Teungku, geujép ié keudroe keu Nabi Ibrahim. Geuduek lam apui, santai lam apui. 10 Muharram leuen apui teubiet Nabi Ibrahim lam, Nabi Ibrahim lam apui geusantai, teuh lam ié jeuet santai. Itu peristiwa 10 Muharram. Peue dalam peristiwa 10 Muharram, akhraja Yusuf minas sijin. Teubiet Nabi Yusuf lam penjara 10 Muharram. Gara-gara permasalahan ngon Siti Zulaikha. Meunyoe tacerita, panyang cerita. Tapi Nabi Yusuf teubiet lam penjara 10 Muharram. Ali nyan akhraja Yunus min batnil hawat. Teubiet Nabi Yunus lam pruet eungkot 10 Muharram. Nabi Yunus iuet lé eungkot, watée iuet lé eungkot, Teungku, lam pruet eungkot, Teungku, rupanya iuet mantong hana ipajoh. Itamong lam ulée. Hana deungoe bahasa lôn, ah. Iuet hana ipajoh. Man kiban cara iuet hana ipajoh, Teungku, sabab na nyang ipajoh hana iuet. Lôn tanyong bak droeneuh, droeneuh teuh neupajoh bonbon karet na neuuet? Hana, bonbon karet neurudah luwa, berarti pajoh hana uet. Nyang neuuet na neupajoh? Ié babah neuuet peue neupajoh? Uet, kah hana pajoh? Na tom neueu sidroe ureuëng babah geumek-mek-mek-mek, tatanyong pakon lé teungoh pajoh ié babah. Berarti Nabi Yunus iuet sagai, Teungku, hana imamoh, blom maju iuet lé eungkot. Watée trok lam pruet eungkot, Nabi Yunus peurseh lagée eungkot lam akuarium, Teungku. Eungkot lam akuarium tanyoe i luwa deuh takalon eungkot, eungkot deuh kalon tanyoe. Nabi Yunus watée lam pruet eungkot nyang keu lagée lam akuarium, Teungku. Kalon asoe laôt keudroe lam pruet eungkot. Dalam pruet eungkot nyan Nabi Yunus, Teungku, hana pre-pre bak babah, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Tidak ada Tuhan, ya Allah, kecuali Engkau, ya Allah. Inni kuntu, lôn nyoe, minadh dhalimin, daripada ureuëng nyang zalim, ya Allah. Nyan haba Nabi Yunus, "Lôn zalim, ya Allah, lôn zalim, ya Allah." 10 Muharram teuhah babah eungkot, bluih teusut Nabi Yunus, keudeh bak panté titiek, Teungku. Itu peristiwa di 10 Muharram. Ali nyan peue lom peristiwa 10 Muharram. Termasuk ghufira li Daud zambihi. Geupeuamphon desya Nabi Daud juga di 10 Muharram. Pakon salah Nabi Daud, Teungku? Nyoe salah, bék salah-salah, enteuk bék na peugah enteuk amunoe, oh, Nabi salah agoe. Salah bak syariat, hana salah bak hakikat. Artinya, bak Allah hana salah, teuh geupeugét meunan hi salah, meunyoe basa tanyoe. Ya, salah hana geuhuköm nyoe bak Nabi. Rupanya Nabi Daud meunoe ceurita mi. Bak saboh uroe, Nabi Daud nyoe teungoh neuduek-duek lam istana neulop kitab. Kitab Zabur neulop, kitab-kitab nyan neulop lam kitab neukalon adak lam Quran pih na. Meutuléh ayat nyan, "Ahasiban nas an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun." Neukheun lé Allah, "Ahasiban nas," manusia itu mengira, "an yutraku an yaqulu amanna," bahwa Kami tinggalkan mereka dalam keadaan berkata mereka beriman, "wa hum la yuftanun," padahal mereka belum pernah Kami coba, kheun Allah. Artinya meunoe muphom. Le ureuëng geupike meumada meuiman nyan ngon kheun-kheun, "Lôn ureuëng meuiman, lôn ureuëng meuiman," kon, Teungku. Kon han meumada ngon takheun nyan. Tapi Allah Taala pasti meunyoe ka takheun meuiman, geucoba lé Allah. Ureuëng nyang ka lheueh geucoba-coba mantong dalam peundirian geuh, nyan barô geuboh nan meuiman. Jadi iman itu harus ada cobaan. Meusti lagée lakée meuáh tanyoe jeuet keu polisi, jeuet keu teuntra. Nyan pun meumada ngon sôk-sôk bajée nyan mantong kon, Teungku. Brat latihan. Cit nyang bak pak nyan nyoe dalam peugah. Lôn kalon daerah lôn kon toe ngon batalion ngu kan. Lôn kalon awak batalion nyan beungoh, ban beungoh nyan. Ka blang blum lang lueng nyan, lang lueng nyan. Peulak awak barô-barô ngulang, ié geurubong, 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 geurubong. Galom nyang ipuplueng teungoh malam, poh-poh 3 malam iba plueng ku. Latihan. Teududoe ka jeuet nyan barô itueng keu teuntra, ku beuna latihan ilée. Meunyoe hana payah latihan itueng keu teuntra, kok mangat lôn-lôn tamong teuntra malam. Hanjeuet ku. Ilôn nyoe yue plueng nungku, meu-éh pintoe meuseujid nyan hai kuplueng lé. Barakon dakwah keu lôn dong kalian pi kali nyoe payah minta kurusi ku hai lé. Nan jih cit hai lé meukuala hai tajak lé. Maka lam ku imum telepon, Pak Geuchik ka sering telepon-telepon ka taturi ka keu rot tajak. Ya, meunan. Rupanya payah geucuba lé Allah. Nabi Daud watée geubaca ayat nyan teuingat geuh, lôn teumasuk ureuëng nyang mengaku diri beriman. Tapi ék trok cobaan nyan keu lôn. Rupanya bak teuingat-ingat Nabi Daud teududoe ka treb meutuwoe geuh teuk. Watée ka tuwoe Nabi Daud, bak saboh uroe teungku teungoh geuduek-duek lam istana ipo cicém saboh. Ipo cicém saboh cukôp lagak cicém nyan. Hantom peureunah geukalon lé Nabi Daud dubnan lagak cicém. Su cukôp lagak, blom ilôb lam istana Nabi Daud. Watée ilôb lam istana ipo cicém nyan iputa-puta lam istana. Ho nyang ipo cicém nyan keunan geukalon lé Nabi Daud. Rupanya dudoe ka hék iputa-puta lam istana, iteubiet cicém nyan. Watée iteubiet teungku geuseutôt lé Nabi Daud, geuseutôt, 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 kareuna cicém hantom geukalon dubnan lagak. Rupanya cicém nyan watée ipo laju teungku na bak kayée sibak, bak kayée rindang. Idong ateueh bak kayée, blak idong. Imiyueb bak kayée nyan na kulam ubeuet. Rupanya lam kulam nyan na aneuëk dara saboh teungoh imanoe ku. Cukôp tari aneuëk dara nyan, lagak that-that aneuëk dara nyan, ôk cukôp panyang, cukôp itam meukilat, ôk ureuëng cukôp lagak. Di Nabi Daud teungoh geukalon-kalon cicém nyan, rupanya meukleb mata geuh. Watée meukleb mata meugeukalon teuk yue bak kayée nyan, ka ôh man teuingat Nabi Daud lagak cicém watée leubeh lagak cicém miyueb lam lagoe. Ka deuh sinong nyan, di sinong nyan pih roh ikalon ateueh Nabi Daud. Nabi Daud deuh kalon ateueh sinong nyan. Maka terjadilah lagée ikheun lé awaknyan, "Pandangan pertama awal aku berjumpa, seolah-olah hanya impian yang belaka." Nyoe kheun awaknyan, dari mana datangnya lintah? Dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta? Kon phon bak seutang itreun bak aneuk jari tu. Teugeukalon lé Nabi Daud kôb lagak sinong nyan, sab jihayak droe teungoh imanoe ban jihayak ôk itutôb ngon ôk cukôp lagak teungku. Ôk sinong nyan pih cukôp lagak. Seandainya meuta-udeb sinong nyan, oh, tahun 2500 jih peumeunang Sunsik. Ban geukalon lé Nabi Daud lagak that sinong nyan, sab rupanya dudoe ka keuh lewat ureuëng laén sidroe. Geuhôi lé Nabi Daud ureuëng nyan. Nyoe bahasa Arab, Arab lewat binéh glé keudeh. Geuhôi aneuk agam laén sidroe. "Mas, rene sik arek tatekon." "Ene opo ya Nabi Allah?" "Cah wedok sing cogong kono iko sopo jenenge?" "Endi ya Rasulullah iko sing cogong kono iko?" "Wah, jenenge Butatah ya Rasulullah." Rupanya nan sinong nyan Butatah. Geutanyong Nabi Daud, "Weh senek pucui. Peukana peurumoh, urong, sik tunangan." "Sopo jenenge tunangan ni?" "Nyang meunyoe hanjeuet nyan tanyong bak ngon tu." "Oh, bi cit hanjeuet, neu bak Google." Ijaweueb lé si agam nyan, "Jenenge tunangan ni Auria." Rupanya sinong nyan ka meutunangan deungon sidroe peumuda beunama Auria. Geukheun lé Nabi Daud, "Pat si Auria nyan?" "Oh, nyoe pat gampông blah rat nan, ya Rasulullah. Ka peuleumah sigoe, ka peuturi ngon lôn sigoe." Beudôh icok Nabi Daud jak peuturi teuk ngon tunangan, nyan pat nyoe basa tanyoe, nyan aneuk muda nyan. Watée geukalon lé Nabi Daud, oh, cocok. Sigam nyoe ganteng, nyang inong tari. Lagak that sinong nyan, cocok dua. Rupanya ka keuh geulakée idin Nabi Daud, geubeudôh geuwoe Nabi Daud. Watée trok u istana Nabi Daud, teungku, hana teungeut simalam beungoh. Pakon teuingat geuh keu sinong nyan sabe-sabe. Teuingat Nabi Daud, "Uma lagak that, adak meukot na tunangan i jadeh kumeukawen keu lôn." Lagak that sinong nyan, rupanya sabe-sabe teuingat geuh keu sinong nyan. Sehingga teuingat Nabi Daud, karena jih ka na tunangan kiban cara teuma. Meuleumah that akai. Nya, leumah akai Nabi Daud teuingat geuh meunoe. Lôn sidroe raja. Peurintah lôn harôh jipatéh lé rakyat. Meunyoe meunan singoh kupeusapat ubena ureuëng mandum. Geuhôi ubena ureuëng teumasok tunangan sinong nyan, Auria. Geukheun lé Nabi Daud bak aneuëk-aneuëk miet muda, "Hai aneuëk muda, beudôh singoh jak muprang. Soe nyang maté dalam prang syahid. Soe nyang syahid asoe syuruga." Ureuëng kok galak mandum teungku. Tak galak ureuëng bak muprang, siap. Ya, ni. Tapi lagée ureuëng Aceh. Nyang ureuëng Aceh malam nyoe tapeugah pengumuman prang, malam nyoe siap. Ya kan? Meusti tapeugah bak ureuëng Aceh, "Peue tamuprang lom kali nyoe?" Beuôt tapeuék seumangat. Nyoe ka maksi lom Aceh ka eu nyoe péng ibagi nyang hana deh. Tanyoe uroe nyoe cukup jrah, peue siap tamuprang? Siap. Tapi taseumayang ilée, nyan nyang bék. Muprang siap bak seumayang beuôt. Rupanya ubena masyarakat masa Nabi Daud lagée nyan. Jak muprang soe nyang maté lam prang syahid, siap-siap. Na tunangan sinong nyan bunoe sinong nyang duek bak binéh yub bak kaya jih. Auria nan, geuhôi lé Nabi Daud, "Auria, keunoe jak kah?" "Ada apa ya Nabi Allah?" "Kah kulantik uroe nyoe jeuet keu komandan prang." "Siap ya Nabi Allah." Cukôp galak jih jeuet keu komandan prang. I Nabi Daud, meunyoe basa tanyoe na tinggai geuh nyoe, meunyoe jih jeuet keu komandan, watée jak muprang, tai timbak lé ureuëng, awai komandan keunong. Meunyoe keunong komandan, tunangan komandan, ka beureh buet lom. Hai meunan bahasa lah, meunyoe bahasa geutanyoe kan. Rupanya aneuk muda nyan pih hana tinggai keu tunangan bak galak muprang. Jipeulom jeuet keu komandan, kok cukôp siap kan? Siap ya Nabi Allah. Singoh beurangkat. Beudôh beurangkat, mandum beudôh beurangkat prang. I Nabi Daud teungku i gob jak muprang, gobnyan malam hana teungeut. Tingat geuh nyoe basa geutanyoe kiban, aneuk muda nyan lé, ék seulamat, ék meunyoe seulamat, jiputa tapeugah program seulanjutnya meunyoe basa geutanyoe. Rupanya muprang, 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 kam dak basa nyoe ka sigoe minggu keudeh beudôh woe teuk awaknyan. Woe pasukan Nabi Daud. Watée woe pasukan Nabi Daud geutanyong bak ureuëng mandum kiban, "Siap, meunang ya Rasulullah, meunang, tanyoe meunang ya Rasulullah, meunang." Geutanyong lé Nabi Daud, "Komandan ho?" Rupanya na ureuëng jaweueb lam kawan, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Komandan gugur di medan peperangan. I Nabi Daud, "Inna lillahi" cit, tapi meunyoe bahasa geutanyoe lam hati kecil, "Alhamdulillah." Saban lagée meuninggai ureuëng di Kuala. Peugah pengumuman, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, telah berpulang ke rahmatullah, Pulan bin Pulen." Maksud lé ureuëng, "Inna lillah," tapi lam kawan na ureuëng kheun, "Alhamdulillah," ka geucok jih. Geutat sakét até ku jih. Geutat meuhun-hun akai, ikai geutat treb preh beumaté, ya kan, beuna kan? Rupanya di balik inna lillah na ureuëng nyang alhamdulillah. Meunyoe meuninggai Teungku Imum, inna lillah. Ma meuninggai cit pancuri manok, pancuri kaméng, maka alhamdulillah besot. Rupanya Nabi Daud, meunyoe basa geutanyoe, teuingat Nabi Daud kapah. Rupanya hari demi hari berlalu, minggu berganti, ka keuh beudôh Nabi Daud meugeujak teuk bak tunangan nyang komandan bunoe, si Butatah bunoe lé inong. Geujak Nabi Daud geujak peugah bak si Butatah nyan, "Butatah, ada apa ya Nabi Allah? Jangan kau harap hujan turun di langit, air di tempayan kau tumpahkan. Biarlah yang pergi sudah pergi, tak mungkin kembali. Aku siap jadi gelanti." Geulantoe maksud jih. Menggantikan. Untuk nak geulantoe katanya. Aku siap menggantikan, ya kan? Peue kapreh malam jih ka meuninggai pulan pulen. Iseuôt lé sinong nyan, "Ya Rasulullah, saya pun hampir tak naik pikir." Maksud jih hai pikir. Rupanya teududoe ka keuh hom, ya, jih cit ka pike-pike lé. Pike, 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 bi teuk jawaban. Meunyoe basa tanyoe, oke ya Nabi Allah. Ka keuh oke, meukawenlah Nabi Daud ngon si Butatah nyan. Watée meukawen, Teungku, lheueh meukawen Nabi Allah Daud ngon Butatah. Rupanya masih dalam situasi bulan madu watée nyan. Teungoh neuduek-duek dalam istana, meutrok teuk ureuëng dua droe. Trok ureuëng dua droe geujak mupake masalah kaméng. U istana geujak. Jak lapor Nabi Daud. Geutanyong lé Nabi Daud, "Peue ka mupake?" Iseuôt lé sidroe ureuëng, "Ya Nabi Allah, lôn na kaméng saboh. Ijih na kaméng 90 sikureueng boh. Tapi ilakée bloe kaméng lôn nyang saboh ngat paih 100. Ilôn han kupeubloe, ya Rasulullah, karena kaméng nyan satu-satunya. Nyan ilôn pusaka, ku kon kurnia. Hai pusaka, maksud jih ata bak ureuëng chik. Ilôn pusaka ku kaméng nyan, tapi jih teutap ipaksa lôn yue peubloe kaméng lôn, ngat paih 100 kaméng jih. Ijih 99 boh kaméng, mantong lakée ata lôn. Mendengar itu Nabi Allah Daud, meunyoe basa tanyoe, beungéh geuh. Geukheun lé Nabi Daud bak ureuëng nyang 99 boh kaméng, "Hai, hana utak kah meunyoe basa tanyoe? Ikah 99 boh kaméng mantong kalakée kaméng gob saboh." Rupanya di ureuëng 99 boh kaméng nyan watée geukheun lé Nabi Daud nyan héh geukhém. Geudhôt lom lé Nabi Daud, "Hai keupeue kakhém?" Héh lé ikhém. Rupanya maken beungéh Nabi Daud, maken geukhém ikhém aneuk ureuëng nyan. Ternyata ureuëng nyan dua droe adalah, inilah ayat ahasiban nas. Ya, ayyutraku ayyaqulu amanna wa hum la yuftanun. Ternyata teungoh geucuba lé Allah. Nyan dua droe malaikat. Nyang 99 boh kaméng nyan geulakée bloe kaméng saboh. Tapi di ureuëng saboh kaméng han geupeubloe. Watée geudhôt lé Nabi Daud ikhém, rupanya sedang menyindir Nabi Daud. Watée sab teuingat Nabi Daud, "Pakon ikhém watée kudhôt?" Hab teuingat geuh, watée teuingat, geubeudôh Nabi Daud, geuplueng dari istana, geuék ateueh bukét teungku. Geuklik ateueh bukét, geusujud bak naleueng, 44 uroe hana geubeuet-beuet ulée teungku, geuklik sabe-sabe. Buta salah Nabi Daud. Rupanya ureuëng nyang 99 boh kaméng geulakée bloe kaméng gob saboh. Di Nabi Daud, yoh galom geumeukawen ngon sinong nyan, ka na peurumoh geuh 99 droe. Nabi jameun ramé-ramé peurumoh geuh. 99 boh peurumoh geuh geulakée ata gob saboh. Maka teuingat Nabi Daud, "Oh, teungoh isindé lôn rupanya." Geulakée amphon bak Allah. Igobnyan 99 boh ka peurumoh, gob-gob saboh meulinggai, beh bak peureulée keu peurumoh gob, bunoe tunangan gob. Lakée amphon, taubat bak Allah, 44 uroe geusujud teungku, ié mata Nabi Daud nyang ro ateueh bukét, keunong naleueng maté lagée keunong racôn rondap. Geusujud hana geubeuet-beuet ulée malée keupada Allah. Teunyata watée geulakée taubat bak Allah, hana geutueng taubat lé Allah. Neukheun lé Allah bak malaikat, "Wahai malaikat, peugah bak Nabi Daud, taubat jih hana kuteurimong, pakon meunyangkot deungon manusia." Maka na hablum minallah wa hablum minannas. Hubungan dengan Allah, hubungan dengan manusia. Hubungan dengan manusia cukup brat, teungku, meunyoe hana ipeumeu'ah lé manusia, hana geupeumeu'ah lé Allah. Maka kheun Allah, si pulan maté dalam prang, walaupun kon jih poh, tapi program jih. Meunyoe meunan jak lakée meu'ah bak si pulan nyang ka meulinggai nyan. Malaikat neukheun, "Daud." "Ada apa, malaikat?" "Taubatmu tidak diterima oleh Allah." "Pakon?" "Karena si pulan meninggai dalam perang programmu." "Meunyoe meunan beudôh jak lakée meu'ah." Geukheun lé Nabi Daud, "Wahai malaikat, si pulan ka meuninggai." Geujaweueb lé malaikat, "Meunyoe ka meuninggai, duek bak kubu, lakée idin bak Allah, peugah haba ngon manyét si pulan." Rupanya beudôh Nabi Allah Daud neutreun dari bukét, meureumpoklah kuburan si Auria tadi. Neulakée idin bak Allah, neuduek ateueh kubu, neupeugah haba ngon manyét. Rupanya neukheun lé Nabi Daud bak si Auria, "Auria." Dengan izin Allah, manyét si Auria menjawab, "Ada apa, ya Nabi Allah?" "Kapeumeu'ah lôn, Auria. Gara-gara program lôn kah-kah meulinggai. Kah-kah hana kateumeung rasa nikmat donya. Peurumoh calon peurumoh kah lôn cok, kapeumeu'ah lôn, Auria." Iseuôt lé Auria lam kubu, "Hana meu'ah." Ikab igoe si Auria nyan ka jeuet keu manyét mantong rupanya. Ha, kana ureuëng sampai maté kriet na tam deungoe? I kuala na. Geukheun teuh maté ku lam lampôh droe ku ka tanom. Tai-tanyong pakon bék ipeubloe lampôh lé aneuëk, oh ma sampai maté kriet. Ka maté bu meucéh lam lampôh droe, kadang deh ka peugah, ka peuék bot ku, kudeh u kuala, kudeh u laôt ka ba ku. Rupanya teungku ka keuh Allah Taala geupeugét keu manyét si Auria nyoe geupeuleumah teuk syeuruga. Di antara syeuruga-syeuruga na syeuruga nyang luar biasa saboh, nyang cukup lagak syeuruga nyan. Roh itanyong lé manyét si Auria, "Ya Allah." "Ada apa, Auria?" "Nyan syeuruga nyang luar biasa nyan keu soe neujok, ya Allah?" Geujaweueb lé Allah Taala, Nyan syeuruga nyan keu ureuëng nyang tem peumeu'ah desya ureuëng laén. Nyan, peumeu'ah gob cukup payah, Teungku, lakée meu'ah mudah. Meunyoe lakée meu'ah mudah, Teungku, bak tapeumeu'ah. Ka peumeu'ah beuh lahé batén, beuh lahé batén. Nyan kan lahé batén peugah sagai, ci peugah sigoe, nyang batén buta, nyang lahé buta. Ban tapeugah bak talakée meu'ah uroe raya ka peumeu'ah, beuh na peureunah kukheun aneuëk bajeueng keu kah, ék peumeu'ah? Toh lé ureuëng nyan, ma geumeunyoe nyan hana mameu'ah kai. Nyan. Rupanya payah that bak peumeu'ah gob. Rupanya ka keusoe nyang tem peumeu'ah gob kheun Allah, syeuruga nyan lôn bi. Rupanya iseuôt lé manyét si Auria nyan, "Ya Allah, Nabi Daud na masalah ngon lôn, ya Allah. Meunyoe lôn peumeu'ah Nabi Daud, ék neubi syeuruga nyan keu lôn?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Soe mantong nyang tem peumeu'ah desya ureuëng laén lôn bi syeuruga nyan." Ijaweueb lé roh si Auria nyan, "Meunyoe meunan ka lôn peumeu'ah Nabi Daud." Barô geutueng taubat Nabi, sidroe nabi teuhenti taubat meunyangkot deungon manusia. Peue lom geutanyoe nyang kon aneuëk nabi, kon nabi, kon keuluwarga nabi tu. Meunyoe meunan brat nyang meunyangkot deungon manusia. Teunyata geupeuamphon desya, "Ghufira li Daud zambihi yauma Asyura." Geupeuamphon desya Nabi Daud teumasok di 10 Muharram. Meunyoe meunan le peristiwa Muharram, teumasok kasyafat dzarri an Ayub, geupeupuléh peunyakét Nabi Ayub, awwalu yauma khalaqallahu fihid dunya, teumasok geupeugét donya nyoe juga di 10 Muharram. Geupeutreun ujeuen, geupeutreun rahmat nyang peurtama u donya juga di 10 Muharram. Di antaranya geupeugét Jibril, geupeugét Lauh, geupeugét Kalam, le that peristiwa-peristiwa di 10 Muharram. Lôn tuan rasa kareuna ujeuen pih treun, malam pih ka poh 12. Ya, dak meudeh taceurita mandum. Insya Allah. Ya, kareuna ka ujeuen sayang nyang duek lam ujeuen, droeneuh nyang galong nyang hana ujeuen, neukheun tamah deungku, di awaknyan lam ujeuen tamah ujeuen. Insya Allah laén watée dan keuseumpatan tasambong leubeh luwah dan leubeh panyang.